Kotingen kikonimemwowech kenai tugul. Kongomengen konimetebot sikemwoun. Ikere ne chitab kalenjin ibwote nenye. Ikere ne chitab kalenjin ibwote ne. Imwoe ne chitab kalenjin ilele nenye. Karibuni, karibuni, karibuni kasubikyok tugul cheosubech eng chetoerchin otokotin eng episode number 50 eng tetutiet nenoto kichome neikere ne chitab kalenjin kakebwa kakebwa mwawech kityo fans chekokile onomchinech ano eng kemboutab rani. Kimi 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 kichomegei eng olep Adelaide emetab South Australia. Kitesetai komie balozi Peter Rono kong'ete kongebeshe amut kemi olimbo county nebo Nyandarua kakeitu kora kebeberta nebo emetab Australia. Akere kakoit toot kabisa toot nekakikeni eng betutab rani. Ameche kityo imwawech ile inamchinech ano inamchinech ano kemboutab rani isubech imyeno kemboutab rani. Kongoi biik cheakere kakoingian. Ameche kityo tasom ale ongelaikan ngotkeshean show nebo betutab rani sikosikyi keityi biik chechang kabisa. Kongoi eng biik chekotunen in eng betutab amut. Chang biik chekolechech koinetokis, chang biik chekocherokis akobun toon nekokitindoi kobun olimbo county nebo Nyandarua noyoe boisiet kabisa nebo ng'alekab Children's Home eng olimbo Nyandarua county. So karibuni karibuni, ongelaikan ongeshean biik cheosubech eng olimbo YouTube, karibuni sana biik cheosubech kora platform kirecognisani presence chebo biik chekimi pamoja eng boisionik tugul. Engineer nenyo olimbo Florida komi ak sigikyik angot mwalimu ak chitugul eng olimbo kebeberta nebo Florida, Manuela Kemboi olimbo Eldoret ak biik kora chebo Dennis Kirwa ak chitugul. Akere Jiri Brenda, asante amin mgeni karibu kongoi Jiri Brenda mi kebeberta nebo Maldives kongoi. Akere CEO for Change ater kokisubech kong'ete kebeberta nebo olimbo Columbus Ohio. Biikab America kimakwak happy Thanksgiving, happy Thanksgiving. Masikoimwawech balozi ile tos kowirte kulungulushek ata anan chebokilgil ata chekebet sobet eng betutab rani ako kamangunut anan kamanutiet nebo this Thanksgiving amu uyo kenyisiek karibu somok kokocham ilechin amekosani kabisa. That celebration is very important eng biik chebo emetab America. Kimakwak happy Thanksgiving. So balozi, amune olabo Ohio? Kongoi, kongoi Hosea, kongoi kasubikyok ak kastoikyok tugul eng ole omi. Kimeche ketachak eng tetutienyo nebo tos ikere ne chitab kalenjin. Kimi episode number 50 koking'etye kebeberta nebo Nyandarua eng olimbo Kenya akebe akoi emetab Australia, Melbourne, Australia. Ko kimeche sikeker kele kinyorchine kebeberata bo Melbourne kotomo kenyoru toonyo eng betutab ra. Kemeche ketachak tugul chekakobwa chekikere akomite yo. Kimeche kityo kesom kele laikan ak ishean program nebo betutab rani sikeityi biik chemong'ering ketesetai kouni. Ko kou yekemwa Hosea kemitei anan tekemiten no kilen Thanksgiving ko betutab amut, so kaketokosu rani kimeche ketokchigei no kimwoe kelen Black Friday. Ko Black Friday ko besiet nekibendi keolishe, keole electronics, tugun chebo sikukuu ak tukcho tugul cho. So Abwoti ale kakaitit oli lakini kaba biik komosta sikopangan lain kwolis after Thanksgiving. Ko betutab amut Hosea ko besiet nekiamei chebokilgil anan kulungulut anan ko notok ko turkey. Ko eng emetab America ko chekokieny eng betutab amut ko 46 million turkeys chekokieny eng betutab amut 46 million. Meche ibwat chi ile kikabit corona keker emet karibu kenyisiek 2 ko nguno kotinye biik emosto kabisa nebo 2 years. Koit kotravelan biik eng yu chekobwa kotravelan betutab amut anan chetokomi rutoi ko 53.4 million. Cho ko kakinyil 2 biikab Australia amu abwoti ale 25 million olongwong. Ko sabarisiek 2 biikab Australia nekit kosire biikab Kenya chekotravelan kityo. Chekobun barabara kityo Hosea ko 48.3 million atya kobun ndegeit biik 4.2 million eng betutab amut chetokomi rutoi. Ko kibwotyin kele betutab rani Hosea komeche sikeba no kimwoe kelen Black Friday. Ko amut inegei ak rani ko chepkondok chekigenerateni anan mung'aret netesetai kowendi anan kogrowen 20% ko chepkondok chekiexpectani ko anan chekipredicteni keba mung'aret online ko $17 billion. $17 billion mung'aret kabisa neo. Lakini ngano kemwoe kele iye kimeche kelechi biikab America happy Thanksgiving koboiboitu biik chemi kebeberi yekitokchinigei sikukuu ko kimakwok nemie. So akere Eric Maraba Mwalimu kongoi Evans Keitany imite kebeberta nimbo Tokyo, Japan kelechinin karibu Maraba imite olimbo Hungary karibu Gladoma no Kilel kilechinin karibu imite kebebertab Kericho. So kitochok sobwa amu abwoti ale episode nitok kitinye kobo komonut kitinye inendet mwalimu daktari nekimite tugul akere kakoit mwalimu. Ko Hosea kotomo kebe kebeberta nin sitemwoiwech ile ikere ng'o kemeche ketach toot kokatech kityo so meche ikotisye toonyo nebo betutab rani inendet kekure John Tum Kole. So kimeche mwalimu anan daktari John Tum Kole nekakinyorchi kebebertab Melbourne, Australia. Ko daktari kimeche kityo ikotisye ile chamgei sikobit ketou tetutiet nebo ra sikonai biik kole kaitu daktari. Asalen kongoi eng tokisiet nebo taja ak tugul ale chamgei. Eng kainet kakokas kekurena John Tum Kole. Kongoi. Kongoi daktari. So kimeche ketachin kele karibu eng episode nenyonet ko yekibendi ketou anan konekit siketou tetutiet nebo betutab rani ko daktari kimeche kityo kemwa kele eng tetutiet nyo kebendi kemeche kisub bandang'ung kong'etegei ole kikisikyin meche sikenai kele ano akikerin kityo koi daktari makingen kele kakwano komeche sikoimwoiwech eng tai yo akisubu banatak akoi ole imi nguno eng olimbo Melbourne. Komeche kityo kele sieku free iboishe Kalenjin, Kiingereza anan ko Kiswahili amu maelewani mangen ko kikoelewan Hosea Aborigine so imuchi mengen ng'alechotok ako ngot iboishe anyway Aborigine komami chi nekose kose biikab Australia kityo abwoti ale matugul so kimeche siketachin sikobit ketestai ole kibetitoi ku kila ko kewolchinigei tebutik toiwech Hosea koteb tebutik 3 atya anyo ketestai kunotok akoi keit let nebo tetutioni. Ko kimeche ketachin kele karibu kongoi eng kasarta nekeib sikobit ketou anan inyot tetutioni nyo ketestai tugul. Ko Hosea ketesetai eng yo ko kisome kora daktari yemeng'ololi imuten asikobit makikas echo eng yo anan ko Hosea eng kebebertang'ung. Ko Hosea ameche atokyin anan atokchigei kebebertang'ung simwoiwech ile isuben ng'o atya ko sikeweke yetar nyekeker kele kinyorchine kebeberta noto bo Melbourne anan ko Australia ak yebata ketou tetutiet nebo betutab ra. Hosea. Kongoi, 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 kongoi Balozi Peter Rono ako karibu daktari John Tumkoli all the way from kebeberta nebo Melbourne, Australia. Kongoi, akere biik cheisubech kabisa. Noah Kiptoo Chepsiror, kongoi, asante sana. Isubech Swas Adamu, asante Swas. Ak biik chukas chebo olep Adelaide nyumbani, Koros, asante sana. Koros Kirwa chapter noto ko mzee wa mitaa, akere kosubech kabisa. Sulu ak biik tugul chebo kebebereb Adelaide, South Australia. Meche kot kityo kotikelaikan, kotikeshean asikeityi biik eng kemboutab rani amu sabarit nebo mwalimu daktari kolo kabisa. Ngiro ngot background nanyi koshi kong'ololi inegei kole marahisi banda, marahisi ole kikobun. So ameche kotikelaikan. Kongoi Arap Sajin ak biik tugul chebo kebeberta nebo olimbo Western Australia. Tabwotwok ale eng betusiek chemi tai, betusiek karibu 4 anan olo olobo tarik 4 kebwone tugul olimbo kebeberta nebo Western Australia ngetuiyo eng igorta agenge netuitos lagokab bororietab Kalenjin under the umbrella nebo Kitwek Association, kilen all roads to kebeberta nebo Western Australia. Kongoi wakili, akere wakili isubech kabisa chini kwa chini, moja kwa moja, chitab kokwet nebo daktari. Kongoi, akere alumni nenyo nekibo tetutiet notok Kipchumba Kipwambok. Mi kabisa, akere Edmond Langat, asante sana, all the way from Kericho. Asante chitab olimbo Kericho County, Daktari Koros, Daktari Koros akosubech kabisa. Amos Talam kale tune in olimbo kong'ete Sydney, Australia. Kongoi biikab Sydney, kongoi biikab Sydney. Ameche kotikelaikan sikosikyi keityi biik ako ngotikeshean ngot kotom i-subscriben YouTube, i-subscriben kora sikosikyi ketestai pamoja. So kongoi, ameche kityo kinam sabarit. Karibu, karibu, karibu mwalimu, feel free. Ku ole kamwaita balozi, awendi anami eng kemboutab rani. Osea tomo kekenai kele tomo kenyoru kele kinyorchine kebebertab Australia ang yebata ketou tetutiet, so kimeche ketajin daktari notok toonyo nebo betutab ra John Tum Kole ne toonyo namba 50. Kimeche kibwat kele kokimite Nyandarua eng betutab amut kokaking'etye olindo koketokchigei kebeberta nebo Melbourne, Australia. Ko kou kila kemeche kenai kele nee nekenyorchin emoni ak taonit anan nganaset nekakinyorchi inendet daktari. Ko kikeker kele emetab Australia ko koo anan continent ako emet, ko amu continent ako emet ko nekit kemwoe kele area nemitei ngisub oindab kebeberata ko 7 million 692 and 24 kilometer square, notok ko kergei ak 2 969 907 square miles, namba 6 eng emet anan eng ng'ony komugul. Tinye Australia population nebo 25.7 million, ko namba 53 eng 2020 census. GDP, mokornotetab emonitok, ko 1.375 trillion dollars, trillion dollars, ko notok ko namba 13 eng dunia. Per capita income, kepchei mokornotetab Australia tugul koibe chitugul koboto Hosea inendet daktari koibe chitugul 50,844, yeah, 50,844, namba 10 eng ng'ony komugul. Kinyoru emoni independence kobun British anan Britain eng Januar tarik 1 1901. Kimeche kenai kele Australia ko nekit konaat kemwa kele land of kangaroo. Mami oldo age ole kenyorchin kangaroo ipkoek kityo kebeberatak bo Australia, aya chekikinde zoo, lakini eng meng'otetab kangaroo uni kikomeny kityo Australia, aya chekikimanda. Taonitab Melbourne ko nekit kokiinvesten mising eng somanet nekile healthcare, research, development, infrastructure, tourism, sports, ko nekit kikokireten ko namba 5 eng taonishek che most livable eng kenyit konye. So kiakondoita atya abwoti ale mi namba 5 nguno. Tindoi ngimeche iomishe kotindoi the largest number of restaurants in the world, ako tindoi ng'alekab arts anan art. Chang biikab China chekikomeny olotok, settlement of Chinese komite kebeberatak. Mwaat kele namba 2 anan biik che namba 2 ko biik chebunu Europe. Atya chebunu mising ko chebunu emetab olimbo Italy ak Greece ko nekit ko biik chechang. So indoito Chinese sokorub namba 2 Europeans, mising ko biik chebunu olimbo Greek anan Greece ak Italy. So chang Italians kebeberatak asikomi anyun akot daktari olotok abwoti ale mongen kot ko minority anan tia, lakini makokiyach akere kokochang'a biikab Kalenjin chemi olotok. So ongotekiyokte biik sik at least ngemwoe kuni kemi akichek. Ko Hosea ko okere pichainik chebo kebeberata bo Melbourne, ngimeche ivisiten ko emet nekararan. So kisome kele lagok cheomi kebeberatak ko lagok graduate ku Hosea nda kochamtaat ko amutu sigik sikoker akichek konetegei koker kole kararan ako ngevisiten emonoto ko kararan. So very beautiful, tindo beaches, you know, so kararan kabisa. So kisome kele oye yeimeche ngitinye uwezo neimuchi iwe olotok ko emet nekararan, loo lakini kararan. So kongoi Hosea ngawek kebebertang'ung siketou tetutiet ketebe tebutik kisub daktari kong'etegei kokwet nekikisikyin akoi keit Melbourne olemitei nguno. So kongoi Hosea. So mwoiwech korok, akere Caroline Chepkemoi, akere Mesha Koskei, Amos Talam ak anyun chekere Hosea eng kebebertanyi atya itoiwech Hosea. Kongoi balozi, kongoi at least kaitakanech. Chang tuguk chemi kebeberab Melbourne. Ako ingen ile ngemwa Australia kolen ako Sydney, biik chechang eng olimbo Sydney anan ko Perth, lakini ikere ile tikomi eriait age kora ane kele Melbourne nechang. Kuni balozi chito kora arap Biwott ko kisomone kebeberatak Melbourne ak governor nebo olimbo Machakos. The performing governor ko kimi kora University of Melbourne. Kandoikab cheechen kabisa eng emetab Kenya alak ko kimi Melbourne ko nakemwa ile education state. Ko nginyo olinyo balozi kekure the festival state, oli ko ngebir party ak shereinik ko ole Adelaide ko festival state, ko education state. Ko ngiwe Perth ko nekikure industrial state, bo ng'alekab industry, ng'alekab mining. Ko ngimeche tour ko olimbo Queensland ko ng'alekab tour ko kouna as balozi. So karibu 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 daktari, ameche ketou ole ketoune ground. King'ete ano John Tum Koli ko ng'o, king'ete ano area nekibunu ak imwawech a little bit akobo your immediate family ak ole kiname somaneng'ung akoi siketestai. Karibu. Alen kongoi mising Ambassador Rono ak Hosea. So ngainaik ko akas kikurena John Tum Kole ko sigikyuk ko king'ete Sirono eng Nandi. Wakati ni kakinyor independence komanda Nandi koba mastab Uasin Gishu koba angot alak ako Cherangany olin. So koba sigikyuk as masta nebo Uasin Gishu Nginyilel. So kokibo ataune school oloto bo Nginyilel ataune school nekile Tendwa Osorongai Primary School. Atya amoven awe Kipkaren Primary School as well. Ko yibatar Kipkaren 1983. So 84 atau Form 1 eng Kapsabet Boys. Kikuren Kapsabet Boys Form 1 1983. Mwalimu. Yes. Ameche kotikotomo amakit Kapsabet, tos itakanech a little bit ile kiune somanet wakati not imi primary wakati kenyisiek makakoek keny kiune kirahisi ing inye anan kitokos anan tos kimi any challenges ako ngo kimi challenges how did you maneuver ak ikonech a little bit structure of the family, your immediate siblings, yeah, sinikebe sabarit ole akoi Kapsabet. So eng family ko kimokichang achek amu ki my mom kisirto lagok chechang, so ko ki three of us, so the last one ko kijana, yeah, so ko small family mao. As ko primary school ko kamwon ale kiasomane Tendwa Sorongai Primary School, ko ki sukulit nekikararan kabisa, nekitinye konetik chekikororonen ako kibunu chechang wakati huo maswek chebo Western Kenya. So ki mwalimuinik chechang kibunu Western, kimokochang biik chebo kutit. Ako ki sukulit nekikoromen mwalimuinik kabisa, kibirech kiboket, hapana mchezo. Abwoti kibirech betusiek alak kotakosan awo school, kebe nemi barabara olo kewinge kolobo timin amu kimatakikonye kiboket, kakolal kiboket nekorom bo kwongut. Ako ki distance nekiabune ko kilo kong'ete ole kiami gaa akoi school was almost like maybe 10 kilometers kibune iwendi, ako kikimengechen. So kiki most of the time kebendi bite olindo kaichelewan kebirin kiboko. Komi class komi mwalimuinik kikoromen kabisa chekingite class, questions ngetep amenai ianswer ko kiboket no. So the system ko kimi ng'alekab korupto no ikose nguno kelen sahi moche kiwek kole kiwek korupto kolya kolya. So kikibun that system nekibo korupto nekikorom kabisa. Abwote ngot ambassador kiro ng'alechato. So kimuch kobir mwalimu yoto kot motin kele makosa keyai ko ne, lakini me complaineni, birin ak ilabat ak iwe bas. Ko ki wakati ngunoto ko ki discipline ko kiunoto eng betusiek choto. So kimi korupto gaa ako kimi korupto school, so ki lazima itebi komie ak inai ole iteptoi. Ako kimuch kobirin akot chi akot nemelen akot sikindeng'ung, chi nekaker kokerin mara kotangoen kole anan koyai ne anan komete tany tuga kwam banda chebo chi, konamin kiboket ak kwerin chito ama sikindeng'ung. Ako ngilenen ibirir kakikwerin kiboket kora, so momi ole ichilile. So kikorom kikorom betusiechoto, melen ile kimi ng'alekab discipline kimakeng'ete in kimakeibe hivi hivi. So maybe that's why ki create resilience nga resilience ngachek keeku stronger, we can face anything in life akeker kele kimuchi keng'et in ketatuan. So that kind of upbringing ko kikararan wakati huo ngachek olekikertoi. But then ingen betusiechu kowalak akobo sheria ak ne ak ne, kemoche kekerkeit ak the other part of the world kele omete korupto. So ikere ile in lazima keboishe other things like counseling ak ne ak ne chekimuch ketoreten lagok, amu melen korupto inegen imuch kotoret lagok, imuch kotoret kora ng'alekab keng'ololchi anan keborchi oret nekararan. So ngot ko patience kikonet ng'alek lagok chekororonen ako kong'et in ko counseling ako patient mwalimuinik kora komuch kotoret ku emoni ole kimi nguno kimakiboishe korupto lakini kiboishe ng'alalet, ng'ololchin lakwet. Lakini ko yes mwalimu koti yeah. Sikoi ma sikoi tiknyiketiny yotok akoi baadaye. So lakini kiune your parents ki educated oriented anan So my parents ko kimo my father ko chi nekibo army, military man. So and ako kia young kingosirto, was very young by then. So my mom ko ki chito nekorom kora, kikorom, kimolen kile. So both parents kikorom, kimelen kimoche indiscipline nga ak sukul kimoche kabisa kikilchigei school chito. So ako kimelen kot kikasomoso missing, but kingiitu konyokot kaitu kaker ker school nguno kanyoru ng'alekab in kikuren report cards, iibe report card ka komengen kosoman, lakini ilen une kenyoru ne tos kokararan, that's it, motebe tugun chechang, ilenchini kokararan anan kokimwochi alak kimuch akot komwa alak lembechek, lakini komasomoniotin simasomon, lakini kingen kole lazima kaiwe school. Ako kingimwa lembechek kora komuch kotuiyo mwalimuinik komwoi mwalimuinik kora. So melen kiawa ichek school koit barak missing, lakini kiingen kole ngosoman chito konyoru maisha nekararan baadaye. So kiimisoni kioldo tukwak, kakebe secondary kwoldo tukwak kolyon kolyon. So kiingen kole muhimu somanet nga masomoso icheket, so kimeche kole kenyoru better education acheket kosir icheket sikenyor a better life tomorrow. Ko daktari, keng'alale akobo in primary ile ki korom discipline eng olin ketinye mwalimuinik chebunu Western. Kikoi eng yutok yu kotokoi eng discipline nitok inyoru kokoinyoru ata eng yutok bo class siwendi itokchinigei secondary? So kianyoru 30 points eng in primary school. Oh, Sikekura so kabisa boys. kikimoke 36. Kimoke 36, so kiamise 6. So kakikararanit discipline nengung sawa sawa. So Mayait. So, So, mayait kabisa ko ki asa missing ki kitinye mwalimu nekikure Arap Sawe kinganyo Kipkaren Primary School, kitinye mwalimu nekikure Arap Sawe nekikorom ochei. Mwalimu no ko kiineti hesabuk. I wasn't very good in maths, lakini kitun asir komie amu ki kimo kimo kimotoretin mcheset no inyon aketam kiboket all the time komenyoru. Markisiek chekororonen maths ko kiboket nekorom nea. Ko kikisir chechang because melen kile kichome maths lakini kiyach kecham amu mi kiboket. So that's why I'm saying kinget kikinyoru mwalimu chekororonen che ki discipline ko kimi barak. Ako kimech ki mwalimu choto kabisa komelen kile kin ingen mwalimu primary komelen ile nyoru chepkondok chechang anan ko ne, but still they were dedicated. There were people chekikere ndo kindo calling. Amu abwote arap Soi king'ete olo keldo konyone kabisa kosiru oinet ni Karen River konyone akoi school koitu very early in the morning. So kikere ile dedicated bichoto. Melen ki biik che kiyoe nusu nusu kasinwa. So and that's why kiimuch kong'et komoldenech eng oret noto kararan. Kinyoru very good molding. Kongoi, kongoi, kongoi. At least kaitakanet a little bit of your background. Ko kemwawech ile iwe Kapsabet Boys High. Kapsabet Boys, okay, Kapsabet eng kenyisiek choto ko ki your first choice anan ki automatically anan ki ano ole kiune? Tos itakanet ile kiune selection eng kenyisiek choto, mwalimu? So key selection ko ki kinga iyai CPE those days. Ngen ambassador. So iyai CPE bas ko ki mi cut points by every school. Ko ki cut off points chikimuch komwa kole ngele Kapsabet Boys was just like one of the best in the district. So and then you were another level, you were another level kobwa ku Samoe, what school alak so kabiyet ne school choto tugul cho so kimi levels. So ngomenyoru the first one amu because of marks, inyoru the second level, inyoru akoi iwe day school sikimeche marksiek chemi ng'weny. So kokiunoto, so kimi those categories by then. That's kong'ete primary. Ko ngimi form 4 kora komi categories kora. Then muchi imuch inyoru national kora, kimi national schools kimuchi outside the district, so that was also another level kora. So nguni wakati nengung ko king'etu within the district iwe Kapsabet, so Kapsabet ibitestai so ki for how long and Yeah, form 1 to form 6, the same school. So kingatar form 1, kingatar form 4 atestai eng yoto kekuro kiritenon eng yoto. So atestai in form 5, form 6. Wow. Kanye kisomane kale kikure British education system nikitare kitau 8 iwe 6 iwe Ki 7. Ki 7. 7. 7 4 6. 7 4 6. System nenyonet. Yeah. Ko daktari kait Kapsabet Boys ko eng ekosiek chotok cham komwoe kitinye Dr. Sambo kokisomoni Kapsabet Boys ak biik chechang cheongen. Abote chekiesio Kapsabet Boys amu kiomoche awe oldo age, so but cham akose komwoe kokoseke chitugul kole headmaster nenyu ko kianum mara kowocheni program ini mongen ngot komi imeche ilechi ne ako kikorom korokto olimbo in olimbo Ng'enyilel anan kele ano. Kikorom korokto kabisa kotoretin korokoto kele kotinyoru 30 nyeiwe Kapsabet Boys kikoinyoru ata eng yuto kora eng Kapsabet Boys ako kiakotelel korokto anan kitokomi ako ki headmaster neng'ung ko ng'o ngot komi mwalimuinik cheisubech ilechini ne? So kinganyo Kapsabet Boys ko ki headmaster by then ko ki Arap Singoe. So Singoe ko ki deputy ni korom wakati huo amu kikitinye Rateng, ko Rateng ko ki chito nekikorom kabisa. Nikibirech kiboket kabisa kimoko mcheset. So ki headmaster ko ki chi neki very melen ki chi neki very strict. So ki soft guy. So ki kokindo kichusan deputy nekararan amu deputy korom kabisa. Mr. Rateng kibunu Nyanza olin. So chichoto nekikwere kora kiboket hapana mchezo. Nga ki kikemokergei msine ak primary missing olin amu ki in secondary school ko ki a bit different in the sense that ki kikakeekitu kidogo and then mele kibirin ofyo ofyo kuni kibo primary kikorom korokto primary. So but then ki discipline kimi barak wakati noto kiep kait komito Rateng and then ko Rateng ke transfer no nikiwo kiwo Mosoriot school mi Mosoriot koek principal Mosirgoi. So and then tun konyo mukamboindet ake nekele John Mackenzie kibunu Kambani iwek principal nenyonet akoi tun ketar form 6. Ko kikorom John Mackenzie ki chito uzuri ne ki chito neking'ololi kabisa nekimuch kong'ololun kabisa bi makai makosa kong'ololun ki chito kichome sana sana kong'ololun giving you ideas, reasons why you keyai makosa, next time komeche. So kimuch ng'alal eng assembly koibe it chitugul akokase ng'alek chik komie amu ki anda advice chekororonen kabisa, advice chekororon. So he was a good man. So and then kom ko that's Kapsabet Boys. Yeah, I remember kingeteche school amakingen akot achek, kikitech kityo nekit ketare kemandai. So kimenye the old buildings so kimenye akot arap Moi. Kigo those ones aki korik kikiteche colonial days kitom kengen no. So those headmasters, amoche amwochi kongoi kabisa amu they really, really, really molded us in a good way. They provided the best discipline, advice, akokonech education kora ak mwalimuinik chekinetech kikororonen akot abwati mwalimuinik chekimi chekimi angot kikure Asava, kikure aka no kina Ngo, there were so many teachers chekinetech chekororon kabisa. Arap Ng'eny neki speaker kale kitinyoru. Manyoru kingaitu ko arap Ng'eny kia by then kiakwou nikiwo kale kiwo Baringo nekinyone from Baringo. Kiwo Baringo, kinyone from Baringo. Ako kineti ko Dr. Sambu Hosea, so ikere ile kiba tai. Kiba tai kityo. Ko mwalimu tekikonyi kora eng Kapsabet Boys yu kikoinyoru ne eng yuto. So Kapsabet Boys anyoru division, anyoru division 2. Akiteshi kiune kiyo ngap ingen ile ngap komi disagreement eng student kiune kioandai ano grievances chekwok kenyishechu kikwok akere chepkasari ngo ngole kidogo kosus sukulit kidogo ngobit any challenge ko student sai kobel ani kokon kiune eng wakati na in case komi any disagreement with the student and admin ko kiandolenda ano students chekibo kenyishechu kikwok amu ngiro skulishek chekokilul sai iteboti. Grievances kimi every ngele every generation kotindo their own issues. Our generation ko kimi issues sana sana ko ki ng'alekab kimuch inyoru wanafunzi komwa kole makikonech in nafas kebe tugun chu half term, ko kimi break chekab kekonech kidogo kidogo kebe town weekends ak ne. Those were the issues. Ngomakikochi wanafunzi ko kimuch kokosen problems eng issues choto. Ak kimi ng'alekab amitwogik kora, kingap sine kole biik makinyoru chakula chekororon anan ko machang or something like that. Principles kimuch kewal nguno kekon another one nemacham in wanafunzi kora, but kimoko kimokobele skulishek by then. Kimuch sine kobit a little bit of destruction kidogo anan kemachan keba akoi kap DC. Those were some of the ways of showing their grievances. So but kimoko ura I think kongin kombeana chebrani chipele skulishek over issues chemangot maechen missing. So yeah, so those days kimi so many ways of dealing with issues as well. So we had prefects. I was one of the prefects. Ukimi prefects ko ngingomi issues imuch itare prefects amait mwalimu yoton koit mwalimu yon bi duty anan ko ne, so otar ng'alechoto amait in koik big issues. But then those were just like from individual issues imuch kotinye mwanafunzi anan ko issues for the whole school, chu ng'alekab amitwogik, chu ng'alekab mwalimu neuni a bit too much strict, so komi complain mwalimu wanafunzi lakini makosai chi ak tukcho tukun chu, for example, outings. Komomi outings kikorom kabisa. Komomi outings kimuch kokos cause problems. Imuch after some time kikochi break kidogo koba outing either after anan koba town for a few hours, so kowek, those small things. So there were avenues chekimuch kesolven grievances amaikitu, but kimuch sine kora koit koikitu kot kobit strikes amu abwoti kimitei uni kikeyai strikes aeng chekikoromen chekitun keonech tun keweksei. Abwoti kinyikelipan some money nyike keng'et in kekonech punishment chekorom kabisa nikikileche kilian kiwanjet olin kelia. It was really something kiaffectanech ako kikimi form 6 by then, kakeekitu then kakeonak toitu nyikekonak punishment chekoromen kora akanyokolipan sigik kora in fine. So kikiyai strike aeng chekikoromen en Kapsabet Boys by then, I remember. So akabwoti ale kiuni ki ng'alekab principal, one of them kimotokomeche biik principal nekimitei, that was John Mackenzie. So ko ki issues ne ng'alekab kole biik makemeche because kolia kolia, some ki a bit strict and then again kiako kole biik kiliponi fees amakikere. One of them ko that building, makere ketore building ne tugun tugun sine ko ingen ile ngomabit good communication kemwochi wanafunzi kora kelechin this is what is happening amu kitinye konetik chelen there are certain issues, certain things memwochin makimwochi wanafunzi ko complain wanafunzi kele that's not your issues, issues akobo board ak tuguk biik alak. Bas koite wanafunzi kole no, we have to take action on this ako lazima kenyoru in resolution on this issue. Kumajan anan kolya anan ko destroying buildings kolya tugun chucho. Yeah, so yeah. Wow, kongoi kongoi mwalimu simwawech nekakateb alosi ak itesyi kora. So apart from kitabut ko tos ne ata ko curriculum activity chekicham iparticipateni imi sukul inyendet? Ami school? So I was kia prefect, kiachesan basketball kidogo, kiachesan rugby kidogo, but kima very sporty. But kiachesani just as a hobby, melen kiachesani very competitive sporting cheimuch akompeten ak other schools, no. But kiachesan those two sports. Kimaloboti ko Arap Rono, kiaon Arap Rono kiloboti kabisa. So ane I was a very chubby boy, ameche ao kidogo, so kimamuch alabat. But sports kiai basketball ak rugby kidogo. Kongoi kongoi kongoi, akere biik chetikosubech kabisa, akere Mesha Koskei Arap Sawe from kale Sokiot, asante sana, maanai ngot ko kibunu Sokiot. Akere Basilisa Kujure kale following following from Olimba Cheptiret, Olimba mashinani, kongoi. Basilisa Kujure katwech biikab Cheptiret, olobo kanisa ACK Cheptiret akoi Olimbo Seiyo. Akoi kebeberwechot tugul mi mashinani. Kipkeny, akere Kipkeny, Kipkeny Cheilagat kale following, kongoi Kipkeny. Akere Ayabei Bridget kale isubech kabisa, how are you all, kongoi Ayabei Bridget. Caroline Chepkemoi Cheps kale tune in, kongoi Caroline eng ole imi. Eng kemboutab rani Mesha Kipruto News Alerts Kenya kale good example teacher, kongoi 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 Mesha Kipruto. Akere kora kale Mesha Kipruto kale my mentor, kongoi chito agenge nekashukochergei kole mentor ineni sitikeng'alale akobo komonutiet nebo kosich chi agetugul mentor akoi koitimwowech mwalimu ngot ko kiitinye mentor. Akere chi nekashu kole mentor. So ara kiitikwai ne kiitimong'u akata Kapsabet Boys ako ako then after nekinyoru kotos kitikotokyin komutin ano? So kianyoru Division 2. In those days, kimi Division 1, Division 2, those categories choto akoi Division 4. So kekura awek yuto Form 5, Form 6. So ko kemwa ng'alekab mentor. So the mentors, chang biik mwalimuinik chiki mentors in primary school. At kiatinye mwalimuinik chiki mentors kitoreton so many ways. Alak ko ki kiabwoti kimi mwalimu nekicham kokono kitabushek. Yani kingen kibun ko olinyono melen kikitinye library nenguni atinye. Maybe that's why I have this library now. Maybe amu maanyoru those days. So kimi mwalimu nekindo library nenyinet nekicham komi kitabushek ngap kokono novels ko kicham boibu novels nyasomoni asomoni kong'ete ami primary. Atar awekchi atar kunoto kunoto. So those were people chekimentana amu ingen ingitau isoman kitabushek itau inai tuguk alak chemomi your environment, and then kokon inspiration kora aspire ile ameche akine kotun ait yundo kotaro tukchotok anan ayai anom yekasomon eng kitabu nano kone. So mi tuguk chechang kilononi yesoman storybooks ko young. So they so and then there were other mentors kora chikimelen kikono ki lakini kiachome akere tuguk chekiyoe, akere ole ki tesetab tai nekimitei nekibo bichotok somesoni lagokwak koyoe komie lagokwak. So they were primary school teachers lakini kikere kora koyoe tugun chekororon, ikere you want to be like them, so they become your mentor from far. Melen ile directly mwaun anything lakini you learning from them from aside. So kimi mentors choto kora chikimele lazima komwaun kele lakini ikere tuguk cheyoe chekororonen ako ng'ololun akichek komie. So high school ko kimi mentors kora, teachers kora chiki I remember there was a teacher nekicham asire cham asire story essays sana sana chebo kikuren composition. Amuche asir composition nebo English anan Kiswahili, amuche aipchi several of them komakoni kokono kotekoni their time extra, melen chosire anege melen part of the classwork. So some of those things ko kikere ile mi mwalimu nekimuch kokonkei kotoretin yekakoro kole you're interested in something. So yeah, ko kichang mentors choto. Kongoi, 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 at least kai-preparenech mapema imwawech. Osea ingele osea kekas daktari kole in kicham koe ma homework cho yani kang'et kosir composition sikoipchi mwalimu kole makonwa ma part of the class. Ah, uni mongen ko kikiyocho ane ak Hosea lakini kongoi amu kiit yotok so ako ameche siteimwoiwech kora daktari kicham itinye mentors koto imitei secondary school imi Kapsabet Boys kinyeiwe so meche tomo keit yotok lakini teitinye nguno anan teisubi chukiche anan kitou mentors alak so kebendi tai ko kibicheng alak asiteimwoiwech komonutietab notok kora teitinye nguno anan kibekyi olimbo secondary. Kero in life komi mentors in every stage nekeit komi mentors chebo that stage kosubkei ak tuguk cheimoche iyai eng that level. So mentors every stage, akot nguno eng mentoring komi ng'alekab, itinye mentors chebo ng'alekab school, itinye mentors chebo ng'alekab family, ngot imeche inyoru biik alak cheimuch kikoraisen lagok ako ikere ile imuch ilearn something out of them, so they become your friend, koek mentors chekuket choto cheimuch kotoretin ngitinye ng'olyo imwochini. Tugun cheu akot kanisa, ngimi kanisa komi mentors chekuket kora chemi kanisa che ngiwe iboteptosi ng'weny tugul ong'ololi anan otuitosi for coffee, iepchini ng'alek chemwoe kotoretin ng'alechatak amu techin. So mentors komi at every level. Melen ile mentors ilen amu kaoit at certain level koma needeni anyone nemuch kong'ololun. Angot ane achame biik chekakoekitu chemi che older, ngele chemi maybe retired people anan koekitu biik chekakoekitu ko I listen to them, I make friendship with them, atya I koek my mentors in a way amu koidono much komwoe kole ki atkinye anyun kikimekan mistakes chuchu ke growing up, so kero makararan keba kuni, makararan keban kitepche kuni, kitepche kuni. So you listen, kararan no ibeit most of the time. Just listen, ngomwoe ng'alek ikose ibeit akoi you learn something. Akot ndap chito nemasoman kotinye ng'olyo nemwoun ndokoi akoi learn something from them. So mentors ko kakamwa step every level of your life across ngo ng'alekab family, ngo ng'alekab ngo ka boisionikab kasi, ngo ka school, itinye mentor nengung nemuch imwochi in your things akomuchi kotoretin komwoun kole kero kibendi kuni, kero that one komayai komie, kero ndewendi ko kuni. So akamwa that akamwa ale mi mentors cha iwendi direct, ako mi mentors alak chi observani chi you don't talk to them lakini you observe what they do and you learn things. They are also mentors in a way. They mentor you, but they may not even know. Kongoi, kongoi nye daktari. So in short ko kemwa ile bo komonut itinye chi mentor, so chicho isubech neikosech ngot ko cham ilen meche sikweri kityo ko alechinin ye kararan itinye mentor ui ngisukuman kityongon koroisi korusenat karing'ung so sikwo karit komie icheng mentors, mi che iobservani eng taban, mi che ing'ololchini, okot sigik, boisiek chekakoekitu, atinye choronok che boisiek chetoreto. Ko kakekas eng yu daktari mwanafunzi nekakole eng yu notok Meshak Kipruto, so abwati mongen ko kinet kole my mentor ko sokoi kotom mwoiwech mara ko ki kiotuiye ak inendet eng koya ko sikoi imwoiwech eng yo Warren Warren komyeno anyun Wayne Warren mon ale komyeno kelechin kongoi eng akwek tugul cheosubech. Ko Hosea mongen teimwoiwech ile isubech ng'o sikobit ketestai kounoto kong'etegei yoto, Hosea. Kongoi, kongoi biik cheakere kotokosubech kora, kongoi biik chemi kebeberta nebo mtandao nebo YouTube, kongoi notok ko notok bo Arusei, Arusei, kongoi Arusei, isubech eng kebeberta nebo olimbo YouTube, kongoi Marion, isubech eng kebeberta nebo YouTube, kongoi kora Professor nonyo notok Professor Chelugui, isubech kabisa Professor, kale kimi pamoja chini kwa chini akomi kebeberta, kongoi kora notok alumni agenge kora nebo olimbo Kapsabet, notok ko Kwambo, Kwambo Chepkoskei, maana ale tos kitosoman ak Kwambo Chepkoskei lakini kale mi pamoja, isubech eng kemboutab rani. Kongoi kora Prudence Daktari, asante sana, isubech chini kwa chini. Kongoi notok ko Sam mchungaji nenyo olimbo kebeberta nebo Ohio, isubech eng kemboutab rani ak biik chechang kabisa ngotikeshean ngotikelaikan. Amun sabarit nebo mwalimu kotikoloo tikeng'olole Kapsabet ak ikere kele akot loo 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 kabisa. Among'u ale ngot keite mwisho kokainyoru ujumbe neng'ung anan kokainyoru message ne icheregei. So karibu balozi, testai from there. Kongoi, kongoi, kongoi nye Hosea, kongoi daktari. Ko kou yekemwa kwamba Jepkosgei ko principal nenyi ko ki kiaram ng'eny. So batai inye ko mainyoru inye in mheshimiwa Ng'eny ko ki principal nekibo Kapsabet Boys ak kitestai kounotok. Ko ketesetai eng yu kakebwa kimi Kapsabet Boys ako ak nitok ayu kotinyoru division 2 kele kekurin iweke Kapsabet Boys. Nyeitestai eng Kapsabet Boys ko kikoi nyetar eng yu eng Kapsabet Boys inyoru ata akomutin ano So, itokchigei ano? Yeah. So kingatar Kapsabet Boys form 6, so anyoru 10 points. Ko 10 points those days ko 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 nafasi wa university. So kekuro Moi University ibai Bachelor of Education. So kekomutin Moi University biyai Bachelor of Education. Yetar Bachelor of Education itokchigei ano anan iyeku mwalimu is anan abwati Aeku mwalimu. So ki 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 anyway, ngaweke let kidogo, kiameche ane kiameche law. Ki kito nekiacham abwati kiameche law, lakini ko kiitin points koma matakoit. So ingen ile kiweche choto iaploni itinye choices, ichuseni choice number 1, number 2, number 3. Ko ngomoto kenyor number 1 kecheken number 2 koyame points, ngomoto konyor number 2 kecheken number 3, kunoto kunoto. So that's why I ended up becoming a teacher. Aeku mwalimu. So ale it's okay amu ki one of the careers kora chekicham achame kosubkei ak kiakere boisionik cheyoe mwalimuinik. So ingen ile kai sana sana imuch ieku chito nikere sana sana kiboitinikab serikali anan ko mwalimuinik anan ko ne ko chito nacham ikere koyae boisiet fulani, imuch itamanan kasinoto ile amoche ayai koanum, especially ko young person akibunu schools chebo reserve kometinye that opportunity iro biik chechang alak che profession ko pilot ne cho marahisi angot ingen daktari amu mi yotok ikere nga daktari konyoisei. Imuchi inai lawyer kile ana anum ko lawyer, so ile oh ka lawyer koyae ne kemwoun kele ae kuno amoche ayai kake neunoto. So those are the few professions chekikitinye cheamuch kikimuch keityi ak kiro eng reserve kimeli. So kimoketinye a wide option chekikimuchi kechusen. It was a very limited one. Anyway, so aeku mwalimu. So ya keposteno katar TSC koposteno Kabarnet Boys, my first posting in 1995 March, yeah, March, February, around that time. So ibonetishe eng ndakas koyoto kikituitos arap Rono the first time. Mwalimu kakipostenin iwe Kabarnet bo ineti subjects ingiro anan kitugul? Kianeti geography, history. Geography, history. History, yeah. Ko kemwa daktari ile mate yeku kimeche yeku okiliot komate yeku okiliot kayeku mwalimu. So kakepostenin iwe Kabarnet Boys. Mara akot mongen ngot ko in chichi kile Mesha Kipruto ko ki ngot ko mentor nenyi, mara ko ki mwanafunzi nenyi, ngot ko kinetin mwalimu imuchi imwoiwech kora ile ki mwalimu nenyu. So kiwe Kabarnet kinet ano anan kinet sukulishek ata and for how long? So kinga Kabarnet to 1995 anet akoi 2000. So in 2000 anget anyor transfer to Kabiet Nandi. 2000 2000 2000 ata 2001 ko eng yundo kiboaeku head of department of examination ataune, and then after a short time aeku deputy amu ki transfer nikimite. Aeku deputy, within a short time ko headmaster, ko get transfer headmaster, aeku headmaster nebo Kabiet. So, okay, so headmaster nebo Kabiyet kainyo yeku ki kong'etegei Kabarnet ko kisom transfer anan kikitransfernin kityo? No, kiasom transfer. Kiasom transfer amu kiameche awek olep Nandi wakati huo, amu kimi kiatebi eng yundo sine ako kimi kineeded a lot of support, my mother, so kiameche awek closer. Oh, okay. So anyo Kabiet. So ko ngaitu Kabiet Nyo ke HOD nebo examination. So so and then kidogo ma go deputy ma atia go principal. But within a go principal kora angetin ale ngune kararan patesin somanet kidogo a plan awo in Egerton by masters. So ana plan awo Egerton kikono nini kikono TSC okay amu by then go give me a program nikikonu 80% of salary kikonu salary 80% akiwebi soman. So itestai somone kikonin 80% of your salary. So it was a good program by then. Amwa daktari yutok isomoni ko tei ko ien master anan kemete korok in pingan master kiwe sukul. Kiamete yani kia plan anan kakekona okay eng university as a plan TSC alechi meche ang'et in ipasoman. So kokona okay kolecho soso. So ang'et mang'et in achopchigei banda, achopchinigei banda kong'et in kong'et nini ko aiku a bit nini aiku a bit undecided alechigei ara kawe ako kiakoromit ng'alekab principal inge korom ng'alekab principal kora ng'alekab discipline nebo lagok ne kasi mingi, it's a lot of work. So it was for me kiamoche apasoman anyor a relief kora aistogei from all this too much work from being a principal. So anyway kokanyoru chance eng yotok mata ajoineni ole kaitak ale kakatawek nini atau process nebo yutok ko ta headmaster, sorry, yutok ko ta headmaster korok ko ka plan anyo Australia by then. So headmaster nyu so ameche ibeshiywech eng yu you know like keapply iwe Egerton kekurin. Yes. Ako before that kemeche kora koteimuny ako kaiapply kimaswek alak. Australia, in fact kingo apply Australia kotomo apply Egerton. Okay. Kinget olikinyonda the story ko kinget kicham achame asoman en newspaper Daily Nation, Standard, ko kicham aale almost every day. So anyoru an advertisement nekimite kasetit nekimwoe kole nyone ale nyone somebody from Australia nenyoko nyokong'ololi eng Eldoret Wagon Wheel Hotel nyokone kong'ololchin wanafunzi chemeche kosomonso eng Australia. So komalechigei ngawe bakas ng'alechu awe ane kakiit yundo kikiba in fact akot chepyoset kebe nemi yundo kekas ng'alechu kai ale ngomaya ng'alekab Australia kakomborwech as universities eng Australia koborwech tugun chechang acham koroni so ale nga plan so a plan kekono admission eng La Trobe University lakini chepkondok chekikimwa kochang amu makono scholarship. So aro ale kakowit that's why kiatou ng'alekab Egerton University ale nga plan Egerton nguno kokono okay Egerton and then again it was 80% salary alechigei ngomaya nitoni. And then ami kora ko kaistegei out of nini ami between awa Egerton ak kaatar en ng'alekab ka hand over ng'alekab headmaster ngole. Ang'et alechigei uni ngo mamoche awa in Egerton ngang'et in acheng in another place. So within that short time awe TSC alechi TSC matoi apasoman karo kai kokonon school. Kelecho nguno school chechang komeyoni headmasters kong'et in headmasters ko mwalimuinik in headmasters ko vile inabit ingen ki headmaster siwe biik under another headmaster komo feeling okay. So kele the only thing ibieku tutor eng lecturer eng teachers training college. So ketimda akoi Tambach. Kono transfer akoi Tambach. So I found out myself in Tambach as a tutor 2004. So daktari matoko koye kali olimbo in koye kali Australia. Ako kemwa ile kinyorchi kasetit ng'alechu. Biik alak ko ngeal kasetit komoroisi keite classified olin kenai kele mi ne classified. Ane nguno asomoni kasetit asoman news eng yatar ibachamban awe sports. Ko iboru kele inyendet ko kiwendi iwe classified inyoru ng'alek chekakimwa chep sukulishek mongen ale Hosea kosomoni pkoit ano. Rahisi kochambani akine classified kwo in sports anan kwo katikati olin. Ko kenyorchi nye ng'alechu kuket kasetit iwe Wagon Wheel bikas ngimi kwenut yu koek kali. Mwisho nyeiweke TSC bilecho iye matawe sukulit kai kekonin kelechin well mokoi ieku headmaster ko ki headmaster iwe sukulit ipiwe Tambach koiwe Tambach kinetishe eng Tambach anan kieku tutor kotianit eng Tambach. Kieku tutor eng Tambach for one year. Ako kikararanit Tambach amu for one thing angot nguno samwa ale kikoromit ng'alekab Australia ko kimamuch Araisen chepkondok because kimanyoru time amu ami a principal awonoti ng'alekab school, and then the school kindo a bit of debt, kindo a lot of money chekikiyoche kora. Kiako piling up a lot of debt ako kikimeche ketech a building nekibo dining hall. Sukul ano nekakopailan up debt? Kabiet am kaweke let kidogo. Okay. So yuto headmaster. So there were a lot of challenges in school. Miten ng'alekab debt, kiteche a dining hall eng yu. Ak initeni keyai harambee ak ne. So I didn't manyoru time achopchigei ng'alekab anyo Australia. So kingawe TTC anyoru ample time amu maoo kasi missing. Yekabenetishe iwe kwako anan iwe office, so imuch ing'et organize tugun chekuket. So that's the time now kianyoru ale in ngang'et arevivan ng'alek chekibo Australia. So komawe in awe ki Westlands, by then ko kimite in bichu chopchin biik chekikile agents. So kimi mahindi kikiaweyat yundo. So banyoru mahindichu kolecho mahindichu kole ngimeche Australia iwe ko okay, ibu kityo documents imite chemokotin ike-applyonun ak ilipan 10,000 Kenya shillings, I think, by then. Kechobun kila kitu ak ichopkei kityo. So ki uzuri kimwowon kolechin this is what is required sipichopkei. Kele nge stage ni kemoche fees, keit stage no kemoche ne, kemoche kai ichop passport, keit stage no kemoche ichop ng'alekab in medical. So kochobwo oret nekikararan nekiek rahisi. And then anyoru principal nekibo TTC nekimuch neki chito nekararan nekikono in kikolechi okay ngariakta aib some time, a day or two, awo Nairobi koyonwo. So atau achop ng'alechoto kas within anetishei within that one year ami achope bandab Australia. So 2005 March kokachop kiy age tugul kotai banda. Tomo keit yoto, daktari, so kemwa ile in makas imwa wagon wheelit kai amu kuni ki wagon wheel nekikabitune ng'alekab Australia. Unoto. Kakoek Nairobi. So Ka wagon wheel, ka wagon wheel ko ng'alechu kanyo kokonu chepyoset kai kokon kityo chepyosoni. Information. Okay. It was an information session. Lakini ole kinyorchin ng'alek tugul koek Nairobi. Koeku Nairobi. So, ako ing kwenut yu, daktari, kakas in kotomo kot keteb kele in kakas ile kikibe ak chepyoset ketunishe ano eng yu? Ole kiyoto. Kakas kele kikibendi ak chepyoset yu, ano ole kenyorchi chepyoset eng yu? Yuto kamite Kabarnet kakipostan the first posting yundo ka I you know I became lucky, anyoru in chepyoset eng yundo, so kiek double blessing, kiawo anyoru kasi ak anyoru chepyoset, so that was good. Ko daktari, kenyorchi ano English in kenyorchi sukul anan kenyorchi ano English in mokoi anan kimi Kabarnet Boys anan kimi kinetishe ak Ade inye? Kimite in ki yuto kawe Kabarnet Boys, so to kemite ketuye yuto kakotar in school, kakotar school bas ketuye twai kakituye koma kedeten ak kenang ne ak ne process ne bo chitugul. So eventually koma mai koito wedding kai wedding korenyu olin kila kitu atya nyukwo college. So ngomi kowendi college komatestai ane anetishei, so that kokikituitos yoto. So ko nguno ko nga I'm moving forward a bit ya keng'olole komauto kamwaun alechinin kingotou process nebo Australia kemi ak kebendi ak chepyoset kikibendi twai for support sine kibendi twai yundo kekase kekas ng'alechu kekas ng'alechu kararan amu Australia by ki something nekikokonech akot kikokonach am ko kikimwoe kele much imuven with your family ale aran kakararanit amu ki biik chechang cheongen, my friends alak kiba kosoman eng America kometo their families and being away from a family for 4 years anan ko 3 years is not easy, so ako young family as well. So kingakas Australia kamwa kunotok ale ngomaya, so that even gave me the motivation ang'et akilchigei yutok. So daktari, ngile nguno in young family ko young family ko inye ak chepyoset anan inye ak lagok? Ane ak chepyoset ak atinye lagok oeng. Oh, okay, so okay. Sawa, so so koiku eng yu inye Kabarnet yuno ko koek a blessing eng inye kewendi ko ka first posting nyete imiu kokelun inyoru chepyoset nyiwe koito itun ak koweke Nandi ngimi kabiyet ko kakobwa tugul. Kemi kabiet kemi kakotar college eng Nairobi kakebwa tugul. Oh, okay, nyobe kabiyet. Kakebwa tugul kimi kabiet tugul. Okay, so testai eng yu angoit amu kakinyorchin Melbourne. So banda Melbourne ini ko kenyorchi ano? Ameche imwoiwech amu kenyoru kikinyorchi kasetit nyiwe itokyi Nairobi. Inyoru agents chemi Nairobi. The process tugul nebo nitoni Ko ichobe ko inyegei anan omeche obe ak chepyoset ak lagok anan omeche obe ak chepyoset inegei? So tell So us about this process. Ngetou process yuto katou process ko koki ane ak chepyoset, amu kito nekimwoe agency kolecho ngotimeche imut lagok ko koyoche ing'et in iliponchi fees, so iliponi fees chekuket ak iliponchi chebo lagok, lakini chepyoset obendi amu ka family, amu Australia kochome family komi together. So malechike angomaya utak amu ngotanyoru my parents in law ko kitako young by then, alechike ngametochi lagok akong'et ak lagok makibwa ak chepyoset ande kechop ole kiteptoi ngoli makibe kamat kimutu lagok. And that's exactly how it worked. So yuto kakochukul mwowo bichu kolecho okay, process ng'alechu ko kitou as kindo kainetab chepyoset wakati nekai level nebo in nebo medical kele bas ngoib passport kinde pamoja, bas nyiketas ketou medical ak nane kemove nguno ak chepyoset akoi kenyoru visa akoi keal in ticket ak kebwa bandab Australia tuwai. But kimokingen biik, kimokingen chi bandanyon nekibwone ko ki banda neki no ilen iwendi chito ak nyikanatet no iwendi ilen oye awendi and I believe I will be okay. Mengen anybody, mengen chi. Daktari, kongoi. Kobwa ak chepyoset, iliponi fees, kinyoru scholarship anan ako ki siling ata chekemokinin sikobit Kikimeche ak kenyorchini chepkondok chuto chu? Kikimeche half a million by then. Koki chepkondok chu koki melen kile kikiarambe anan ko ne, amu kiabwat al kiabwat it was the time ko ki too short ak ale mameche nguno ayai harambee sikong'et sikochutkei for long. So what we did, kikituye as families kelechi keng'et kealde tugun chemite olo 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 ak ne kituye pamoja kinyit ak kebwa. That's the thing what we did. Kimanyoru ane scholarship amu ndakikalato process nebo scholarship maybe kitatekan another longer time kora. So alechigei kityo kalipan chepkondok chotok anyo abwoti boliponi chepkondok cho 500,000 eng Nairobi Barclays Bank. Ibokochi werto age kole konam konam kolecho kochekan atyo kole oh meche bisoman kolecho kenam 500,000 di kalya mewe in Jomo Kenyatta wakibisomonchigei iaplonchigei course akilipan 40,000 ako akisomonchigei kemake in ilipan chepkondok. Alechi chotok kero this is my decision kamekan ako angen ale in it beneficial to me, so memakeke. So kishangaa ane kole kaibilan 500,000 ibitonin ak bisoman katesomoni. So that is the perspective ndo biik alak melen kingen akot chichotok korok. So that's why sometimes it's a sacrifice. Keba bitonin ko a sacrifice. It's not something that is easy, lakini maelewani biik alake. Kongoi, kongoi nye daktari. So kaiwe kait Australia kobe ak chepyoset kong'et lagok. Kongoi ing sigik chekimuch koribwok lagok. Meche sikoimwoiwech ile kiribwok for how long sikobit kojoinenok. Kanyoru ing yu kora daktari ale kaisomane universities chemong'ering. Akere ing yu kole kiisomane inye University of Minnesota, mongen ale auyo Minnesota ngolebo America anan ano. Anyoru kora ale kimite Moi University, anyoru kora ale kiwe Moi Melbourne, kiwe nekile La Trobe. Why so many universities? Ako ki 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 amune sitokchigei universities chu kachang'a chu? Yeah, it's a good question. Giro universities joto different times. Kiabendi different times. Meaning at once, eh? But kin kiyutok anyo somane La Trobe atar my masters netai and then atyo atau anetishe. Anet a couple of anet a community college ak some other colleges ak ne ak ne. So in the process kora imeche i-upskill all the time. Ingen bitonin komelen ngotitebi at the same level all the time ak itebi ak the old skills chikisoman, kosirin muda inakupita na akong'ete nini new things come up, new knowledge, new everything. Education ko dynamic, it's always changing and the new knowledge is coming up ak tugun chucho. So komeche all the time i-updatenigei kora ero. So ko that's why kinyoru kesomanate ai to all those so Minnesota oli kiae Minnesota distance learning, mawe ane olindo lakini kia enrollen ak ai distance learning Minnesota University, yeah. So from here. Oh, kongoi, kongoi. So kele kiyae online isomane olotok. Kerkei ak Hosea nemitei, kimitei tuwai sukulit nemi Florida, mi Australia. So kotebi biik kole kisomane America auyo some it's possible keyai online. Yeah, online, yeah. Kikewe America achicha maiwe lakini kesomane sukulit nemi Florida komi California. Ako isubech kora professor ngot kimi kabiyet kokinetin daktari imwoiwech ile kisomani kabiyet kararan kenai kele isubi kora biikab kabiyet anan ko kisomani olotok imwoiwech ile kinetin daktari asikobit kiro kele oye kami wanafunzi chekuk. So kaitestai kait Australia imi Melbourne kabinet community colleges koiwe i-upgraden gei ngap kenyoru biik daktari kenyoru chito kitebi eng oldo agenge eng olimbo Kapsabet akotebi eng yundo akoi koretire mates ki ma upgraden ako kobit online so kimeche kelechin chicho imukoksei i-upgraden gei ako ngitebi kuyo imi ko ngoto kibo B ak itebi kityo ak B neng'ung iweksei B ko C. Unoto. So meche i-upgraden chi yeitesetai. So kaitestai daktari eng yu ko kityanit anan kiribwok sigikwok lagok kaiwe Australia bisoman eng yun kitebi kotyanit kot kote kojoinenok lagok. So kero ngiwendi bitonin kora ko kaiku chito ne mature komakerkei ak chito no kawo bitonin kotokomining ku ngot Hosea nguno. So ko chito kaietu nginyo nguno komi ng'alekab in points ngalen ingen ng'alekab points ngin applying for visas ak ne ak ne permanent visas. So ngi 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 ngaietu ko lesser points ngo age neng'ung'et ko younger olobo 30 20 something inyoru more points. Point system cheboisie Australia sinyoru residency chebo oli amount ala boisien en America. So kikonin points chebo age, kikonin points chebo somanet, kikonin points chebo kitebi how many years in that particular country ak ne. So there are so many things, experience in your area. So kong'et as koyach abun a longer process sanyoru kartasisiek, and that's why it took me about 4 years komi lagok gaa, because kiami achobe ng'alechuto amu kinga-apply kelecho okay ma 8 points lazima ibi live in ibi a certain region in Melbourne nimeche far far away from the city sinyoru kokonin that particular council points olobo 10 siteshi chukoche chukainyoru sikobit asi apply kokeny inyoru in kartasisiek chekai. So that's the process nekikibun achek. Some other people, because they're younger, konyoru points choton mokotin mara moja ak konyor within a year permanent residency. Ko biik alak kotore 2 years, but ours took longer because of age. So kongoi inye daktari. So kebor kele kabi kayach iistegei kora eng comfort zone. Ngele mi biik chon mabendi daktari chon kemwochi kelech ka lazima inakte sikobit isob kole mabel kot kotebi akot kanyin nematokobel mabele koyoto korok inde first place akolen mabel atya itebi kwaman so koek 4 years chukokuket so kikoi kokainakte sang olin amu kararan sikokose biik chu kotose ak biik chon mi Australia eng ng'alechobo pointishek cho kimoche sikobit inyoru ko kityanit anan kiib kikoi koit kosulda kobwa lagok. E kiutok kaketebi eng yutok kaketebi akoi kenyisiek chotok kong'et in kiyonwo bamut lagok ko lagok kobamutu lagok nyokojoine lagok aketeshin visa nenyono lagok. So ko makitebi komie kakejoinen as a family, lakini kiako kinga wakati kimutu lagok, one incident nekiaro alechigei in nguo in nguo kakiake ketebi missing ama kiro lagok ama ang'et in kotomoe koutyenech lagok kakibe keit airport ko kakimut lagochu nyokong'et kotorochech kakiolchi mauek as kong'et chepto nenyonet kiakoet kidogo ko amu kimuch konaech kingokere kole konaech amu by then sinye momi simoshek chu much oro biik chemi gaa olin ak ne ak ne momi simoshek chon tindoi in chebra cheimuchi iro. So those days kitinye simet sine lakini there is no picture cheimuchi iro, so kimu makere lagok. So kong'et kijanayat komairo biik koruo kobwone nyokotorochech kotoben oli kijanato koker oli manai ngot kole ng'o chu uni kilen kara ng'o chu anyun kerwochin chu mongen chu. So kiakoutyen kijanayat manaech. So kiyayun kebuilden relationship ak lagok when after that time. So so ng'et ko kingake yuto kaketebi sine with them after some time kotako warming up to us ak ne ak ne. So it was a big sacrifice. So that's why I'm saying that a lot of parents biik alak koyoe sacrifice cheechen for the better tomorrow. So it's bitter, but it's, yeah. Kongoi, kongoi, it's bittersweet. It ended up like that. Ako kikobwa lagok kokotestai kikere kokoekitu. Ko Hosea, mongen ameche itestai eng yo sikoi kebwa ketestai ko Hosea teimwoiwech akere Edna Simmons kokosubech eng olimbo Kansas, kongoi Janet Cheptoo, kongoi Silas Ndalut, Jiri Brenda, James Kiblimo Kogo kosubech kora Jacqueline Cheruto Selem, Wayne Warren ako abwoti ale mi Hosea kokere kora eng YouTube kebebertanin. Ko simwoiwech Hosea ketestai ak tebutiet neitinye eng yo Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi balozi, kongoi kora daktari amu kaitakanech. Tebutiet nenyu ko kemwa kingilondoni, ingen ile ngelondoni ko different. So ole kokilondonindoi acheket emoni kenyoru ko tofauti akenyoru lakini wakati ne kiune ingen ile king'ete olin ko i principal kimi office kitakten ano emoni daktari amu emoni ngap kotachin korok akekonin boisionik wiki moja wiki tatu koyoin ngot ko meweke gaa anan komuch much koyain ipkotwale kiune wakati neng'ung amu inye kimi office ingen ile principal saini kakechopchi chaik saa sita komi lunch lakini oli kiune wakatishek chotok industry nebo Australia kokolan. So kakito nekameche nekamach akot sang'alale kidogo ko ng'oliot nekameche amwa ale process nebo migration ko complex, especially for international students. Very complex ako individualized as well. Complex in the sense that inyonde chito eng emeng'ung kikinaite sobet age neter ak inyitau sobet age neyoche ko inetkei tugun chechang kou lakwet nemining neka netou konetegei kong'alal anan kone. So there are a lot of things che lazima imete inyun chemokonyo ko function eng yu ako lazima mi tuguk alake che lazima iacquire eng yu atepto age ne sifiten eng yu airo. So it's complex ako individualized ako mi biik chemuche kobwa kokimeny chito age town kisomane sukulishek chobo mi barak olin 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 ko ngonyo oli komuchi kofiten quicker kosir chon nekisomane reserve olin anan ko sukulit nekimito. So that's why I'm saying it's individualized as well. But biik alak kobwone kotindoi enough resources, chepkondok ak ne ak ne, komi alak chebwone ak chepkondok che tutikin che lazima nyoko survive. So unoto ko ngiitu yu komi so many things. Mite cultural differences che lazima nyilanan, mite linguistic differences. Mi ngot ngite kabi itu chito ile kiasoman Ingeresa, angen Ingeresa kabisa, lakini tebi itu nyoru tugun nyoru tugun alak chekile Australian lingo, lugait age nenywanet nebo ne ng'ololi ni particular nebo Australia. Ngalen ingen choton ngap kong'alale tugun cheu mosi mosquito kele moses ngale tugun cho kekas tugun cho mi tugun cheu cho kilen en personal space mi yo ing'ololi ak chito komoche iriben personal space ak ne ak ne makoi irikyi, that kind of thing. So these are cultural differences. Paying meals, much kolechin chito, "Okay Hosea, ang'ete ii ngetuye karon for lunch en hoteli fulani." Ko ingen ngolechin chito en Kenya ngetuye komwaun any kole ane nenyolyon nyoliponi. So ngot iwe ngolyo kale chito ngebe keapan lunch tebiit olin iomishe atya kolechin chito ng'et ii kalipan chechuket siliponchigei ako kamoib chepko. So those are some of the things, challenges lazima nyilanan kotinai ile tepto ano bichu ngoli airo. This country kora bitonin ko a bit individualized society kora. Biik are so much individual, ma communal ko achek. Achek kechome ketoretigei kesupportenigei kelion kelion. Iitu ko kila mtu ka maisha yake, akot your neighbor menoe mengen ile ng'o. Yomenye nguno kiameny for almost 6 years nguno, lakini there are some neighbors chemekoto akot amongen akot ale ng'o sirto eng yo kosirto eng yo, imi kwako. So some of those things, so lazima nyifiten ak inai ile kitepto ano makergei olin ak oli. Ko mite kora ng'alekab in kane ake chekamoche amwa iitu kokemwa ng'alekab orientation. Universities alak kotindo orientation chekororonen. New students chekabwa keneti kimutoti kotindo buses kimuchi kimutat kiborchinot places kimuchi keto ke kind of cultural exchange kind of thing. Orientation nekararan nekineti koadaptan lagok choto koitu emonoto bendi. But mi universities alake che budget chekwaket komi ng'weny, so makoi imuch koyai ng'alechoto tugul. Imutu wanafunzi kele you learn as you go, you learn things as you go airo. So ko bit every university ko different be in ngot kotindo enough resources imuch kokavan tuguk choto chebo in Ko prepare wanafunzi into kufita in the new society. Having someone to receive you at the airport is also important, amu ngap kobwone biik alak eng olin, tap koit airport, mi angot werto age nekikile kinyo tap koruin airport the first day because ki chito nekasupose kong'et en kopiken komanyo eng Sydney ak kibune Kenya olin, ipkoyach kotebe icheket chito Mwafrika tu ateke kolechin ko maka anyo asomoni school fulani, ko suppose kopikena chito fulani, manyo. Ara kolechi choto kamutin ii akoi my place and then sike organize sikenai kele kenai in university noto, ketep sak ne mau big city Sydney. So from there ko process komutyi another Kenyan kotaas kunoto. So kamwa ale is important ingen chito nimuch kopikenin ak komuch konyo kohostenin for some time amaing'et in amainai oret. Angot ndetinye chepkondok, it's not easy, mokonye itou sakibinai ile amenye ano, olion olion. So that's the thing. So for us, kokingeitu kimokingen anybody, so we really suffered because kiyach nguno nyo kong'et university. By then University La Trobe ko ki university nikicham ko kararan ko international students. Kiitu amengen anyone nyokohostenin. Kitinye place nekile guest house. Ko guest house noto nyikehostenin, but you have to pay, melen ki free. So nyikepikenin by the university, nyokopikenin in their own bus in the airport akoi in this hall nito miten university. Ibitebi ing yotok akoi inai wanafunzi alak eng olimbo university, koborun ole kibendi kemenyei, inyoru cheaper places. I networken okeny for work, ng'alekab employment very important. Ne kasisiek chemokotin chebitu inyone kaitu kone ama principal iitu kelechin kasisiek chemitei ii ngolini kasisiek chemitei. It's not that kind of job niyoe gaa olin. So you have to be very flexible, accept that ak ingen ile imuch kotoretin boisionik choto kokon chepkondet nemuch toretegei ak isomesanegei. Ngo kenyone ak ilipan fees, amu most universities komeche fees one semester kityo, and then ngilipani eng yoto Kenya olin ilipani per semester, teitu nyitoi strugglenchigei kityo iliponchigei. Mwalimu, so ameche simwawech what was your first job nekinyai kokelanden eng Australia? Nikanyai ingen kasit kicheng koli kasit nemiten nebo international students ne disability aged care. Yes, so As kinyitoune anan ko chob iuni sanishek eng hotelit. Dish biko washen sanishek ab hotelit ak ne. So the jobs kiai aged care, kiai disability, kiai majab hotel chakiuni nini, chakiuni sanishek ak ne. Kiokoite flyers, kikonu flyers chete chobo ibokoito chobo advertisane tugukwak en shops ak ne ak ne. Ibiteleli city katikati ak ikoitoi ak ilen "Thank you, thank you." Ngap ko ikochi chito age manam ko age konam kolyon kole, all those kind of things. So at the end of the day kelipanin $50 or $100. So you do all those kinds of jobs. You must be ready, and you are also learning. It's a way of learning. Learning kora in how to work in Australia, how to interact with people, to relate with people ak ne ak ne, and you learn so many skills chemutai kotoretin kora eng boisionik alak. So you move from one stage to another one, from one to another one, as you grow up, as you build your resume. One other thing, menyo Kenya ak ile atinye in experience, kionetishe kenyisiek 10, kiai bank kenyisiek 10, manyo kotoretin tukchotok in most cases. Nyikelechinin itinye experience nebo Australia, that's the first thing nekitebenin. Ngile matinye, that's it. So you have to be to have to you have to agree to come and start again. That's one thing. Angot inye as a teacher ko ma manyoru angot school nekimuch Ah, kiotowonetii ko katar yekatar masters. Before that mokoi konin. Osea kekas kamwa mwalimu kole kitebenen kele itinye experience nebo Australia, makile itinye experience nebo Kenya. So itinye experience nebo Australia. Nokimwoe kele kazi ni kazi. So Kazi ni ngeng'olole kazi. Ng'oliondo nokile kazi ni kazi ko lazima mechaguan ngichaguan kazi ing'etu ing yo imi ko Ing'etu. Ing'etu ing yo imi. Ko kongoi kenyo koyen master nyeiyai tukchu tugul chu kaiyai, itestai ko ko kakobwa lagok, koinyo, koiwe sukul, koiyai tukchu tugul chu, daktari. So koitunishe ngolin katoteketebe kele lakini kakewolu tebutik cho tugul. Kongoi ngakwek tugul chekaosubech. Ameche kityo ateb ale koi as an educationist, koi chito nekinetishe eng olimbo Kenya, konyeite biik nyu ketebenen kele kinetishe eng yu, makikonin inetishe immediately. So mwalimuyondo kemeche inyo oli inai ile korok nyeinetishe eng yu sikobit kiyanin amu mara inet lagok tugukab oling'wong, so kimeche inet chebo oli. So as an educationist, ko chito nekinetishe eng olimbo Kenya, konyeinetishe eng kimasi, tos nee neimwochini biik chekosech cheisubech eng olimbo gaa, chekakosubech? Chang kora biik chemengechen che mara kosubech ako kikoromis. Kikotoretoiten ano konetisieng'ung nekiinetishe eng olimbo Kenya ak nekinye inetishe eng oli akoi yu imite nguno, daktari? Kero eng konetisiet nebo Kenya ak nebo oli ko ter ter, amu Kenya oli kinet, mongen sina ale komuch kowalak, much kotebi kenyisiek chechang koroni, lakini it's chokilen teacher centered style of teaching, amu mwalimu yo ni ineti wanafunzi, inendet ni sirkochi notes, mae ko prepare notes, kosirchi notes on the board anan kokochi notes. Much kitabut agenge nekeboishe anan ko oeng. Mwalimu yo ni lead, amokoi question, make question ni mwalimu yot. You can't question a teacher. Ngit question mwalimu yot kole mwalimu yot in keku indiscipline and ke disrespect ana. But so those are some of the things kinyaro ale mokoi ibu ng'alechato kot kobwa aro. In yu ko more student centered kila kitu. Ngitu ing yu kingaitu angot amwa just as my example, kinyaitu ko kikatar university, ko kicham kesire notes eng eut, kisire eng kalamit. Yaitu ko kimoven bichu olelo keny, kikende computers, library everywhere, wanafunzi koibot chitugul laptop nenyinet. Aitu matinye those things, makikono, kakekono assignment the first time kaitu, maanam assignment ale makorom, ngalen kiasir essays ak ne ma library machop asir ng'alekchuk. Betut nemakat akoito assignment, moboi ane written assignment, kolecho professor, "Eh, ne keib panechu?" Alechin kasit nekoibu ak ondoniin. Kole, "No, no, no, we don't do things like this here. Ameche inam ng'alechu ak ibitaipan ak iibwo when it's ready. Meibwo akot, iyokwo email ak iyokwo se nyamakan." Kole angane kawo office bo noken kurget ak awo alechi kasinyun ni, professor, kaitu kaibu rani amu deadline kora. So those are some of the challenges. Kiacha awo ibanyoru another lady nikinge ko bunu Africa, nikinge kotaipan, alechi taipanwo. So kotaipanwo lakwanata kotar anakakotar aip amu already kiasir. But from then ale amache alanan kityo, mawe class nebo GS, kiawele kityo amache aspenden time library anetkei how to type ak siyet agenge nolechin tang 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 tang, letter like that. That's how I learned. Mo tomo class nebo G anetkei how to type. So I learned the hard way, but kiale lazima anetkei amu simomi oret age. Every assignment lazima andanin, ko lazima ataipan. That's how I learned. Alanan pole pole banai. So some of those some, those are some of the challenges. Imeche konai chito konyone kora kole menyi kesire ng'alek ngoli, tuguk chekisire ngolin, kitaipane ng'alek ngoli. So there's a way, a system of writing essays, handing in essays. Mit kiy age nekele turn it in. Turn it in ko non kalen Hosea, nginde lazima inde through the system nemite in computer nekechop assignment neng'et. Ko ngot ko kikopen kitabushek isir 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 kityo, nemaisir into his own, your own words, ko koitakoit olin kele 80% plagiarism or plagiarism. So ko kaifailen tayari. So there is a way in which you have, lazima you have to rewrite or whatever you are written, ko lazima isir in a way neku your own, in your own words, maybe kopeni. So those small small things ko matoni ngakonyo lakwet yo mengen chotok, nyokonyor koek frustrated. Okay, iwe class, you have to pass, mi chekele 20% max chekekonin chebo participation. Ngomeng'alal ak ibisis kityo itobende kole ibeti 20% puch kunoto maya exam age tugul. Participation 20%. So lazima i-participate, ing'alal en class, keba groups, break it into groups, or lazima i-participate, ing'alal ikon your own points. Amami a point nekelen in wrong, so long as you know how to explain your ideas well. So everything nekemwa, amu kikawe class nguno kong'alal mwalimu, akere everybody kondo eut kole barak, kong'alal chito ni kole mwalimu yot kong'alal nin kole, "Okay, oh yep, that sounds good. What do you say about that?" So keng'alal eng yu kotolechinigei ango molen mwalimu noni wrong, neng'ung'et ko right. So some of the things cham kemwoe, ngilen imwa kole mwalimu yot you're stupid, well, I say that's not an answer. Tata kibolchin mami ng'alechayo. So So long as you can argue your ideas well, koma mokolechin mwalimuiyot I wrong anan kolia, unless it is really really total wrong. So but if it is something related to what they are talking about, aka imuchi iarguen your way out, kotoko kolechin mwalimuiyot yep yep. So so the system is very different, makergei. So that's why it's more student centered. They expect you to produce things, you learn, and you know, melen you produce kityo chekamwa mwalimuiyot, you have to also input your own ideas. Kongoi, kongoi inye daktari, ko kaitestai kaiwei tukyu tugul chu keyai chuto chu. So Hosea, mongen sikeweksei nyekebwa takeaways chechoket ko ngokoto kateindoi tebut eng yo anan kitebutiet nekitebe daktari ko kaieku educationist, inye ko i sigindet, imeny emotinwek oeng, notok Kenya ak emetab Australia. Ing olimbo Kenya daktari komi neranik cho kimwoe kele youth, nekit ngemwa kele youth eng olimbo Kenya ko kile kong'etegei kenyisiek 24 ak kwo akoi olimbo 235 kotoko youth chicho kora. So ako bichu ko majority. Nginyekebe emetab Kenya ko nekit ko unemployment komi karibu over 40% unemployment rate eng olimbo Kenya, mami kasisiek, ngap ko koking'ololchini chi amut kolen chang, kale kale meche ngap makere biik kole boisionik chomite olimbo gaa kibat ingwek keyai ne komakere ko kasi, kere kole meche kesir kasi eng office. Imwochini ne biik cheisubech eng yu anan advice neikochini youth chu ko ne and opportunities based on kikimeny Australia, iweksei inye olimbo Kabiyet anan ko ole kakemwa olimbo Ng'enyilel, imwochini ne neranani mi Ng'enyilel netepche eng yun ole mami kasi ako ui sobet kokimeny So emotinwek chu oeng? Ameche amwa ale kinga yutok kang'et en Kipkaren oli kianyo kianyo nguno amengishe ane eng Mosorio, ko kiatech kwangu yoto Mosorio. So kameche amwa ng'oliondo nekemwa ko in boisionik chebo mami boisiet nekelen in nekelen bo biik chemasoman anan komi boisiet nebo biik alak chelion. Boisiet age tugul komeche skills ako meche it kotapan chichotok into knowledge chebo particular area, ko agriculture anan komeche horticulture anan ko ne komeche in chichotok chito nemeche kochut tos nini ko kwanza betusiechu ameche amwa ale mi biik chelen lazima iwe school. Mi YouTube siku hizi, mi ng'alekab YouTube. YouTube imuche angot ilanan a lot of things, imeche iyai something mbar anan ko ne inge imuchi isub ng'alekab YouTube, komi somanet imuchi konetin chito olekiyoitoi tugun, ko ngisir isir ak isub tukchotok imuchi iyai kiy nebo maana. So meche keng'et in biik chemengech nga ile imeche iwe agriculture anan imeche iwe welding anan imeche iwe ne, ko ngitinye a bit of skills in that area ichute ak iyai the best, iyeku one of the best in what you are doing ak ikilchigei ak iyai eng muguleldo agenge ak iupskillen ityem angot ndewendi ka polytechnic anan ko ne inai a bit of skills, amu kila kiy age tugul ngomomi skills ko iyoe tugun cheu buch. Kicham akere akot parents chechoket botishe biik kelyon kelyon kekole every year, mami msasa kimuch komwa kole in tuguk chekiande mbar ko chekile siling chekile, tuguk chekianyoru at the end of the yield ko siling chekile, profits chekianyoru ko ata. Kimukomwoe tuguk choto ibotishe chito kole kwa konyoru bek kabisa chemayachen kwalde konyoru chepkondok, lakini imuch akot konyor hasara by certain percent, lakini kimkongen ko kilokoni bichotok skills on farming nga kitieme kingen kole we are farming, but then they lack the skills. So komeche bichu mengech konai kole inetkei a bit of skills chebo that area noto no imeche ichut, and yekaichut yundok i-upskillen pole pole, ilanan slowly slowly, from others, you can learn from others, from mentors, ak improve improve ibieku the best in that particular area. Kairo meng'et iyai kityo kit niyoe because mami amu kamukomi kiy age nekeyoe, aya kikilchigei kiyotok yoe ako kiyotok inyoru kelchin. Makomi kasisiek Kenya, lakini mi kasisiek eng maswek alak cheu agriculture, cheu ng'alekab muswoknotet, tekset ak ne ak ne, inetkei chito ng'alechatak amu ngiwe nguno kolinyon oli biik chetekse ko ng'o, kobunu emotinwek alak, maswek alak, no maswek alak chebo Kenya, lakini biik chechoket chebo gaa komameche konetkei tukchotok kitekse, kichobe akot ng'echeret, kichobe anything, akot plumbing ne kidogo kidogo tukchotok cho, ko amu kikere bichotok kole bo biik alak che chebunu masta age ako biik che maybe ma Masomonsan ako ne. So kole chito amoche what white collar job, amoche awo sukul, lakini makomi kasisiek chotok. So meche kenai kele makomi kasisiek chemite kochotok. Ngikilchi kokilchigei biik chemengech boisionik chotok oeng ak kotorchigei chito kit agenge nemoche kwai ak kwai kiyotok ak perfectan. Cham akere nguno angot yekait bitonin yu, ngap iwe inyoru chito age nechobe karishek, inyoru boyot ne mechanic nechobe karit, ko ngomwoun story nenyinet ko kitou 19 maybe 1960 or 70s olin, ako ko building a very big thing nengiro kabisa ikere ile mi chicho komie. So akomwoun kolechinin kiatou as a handsman nekianomchini chito kero nowendi si ile ko kijana nemining nekatar primary, atya kele koropkei chito, nekakoropkei chichoto kota kele nam spana na nam kiyo kole ibiyat yo kole komutai kakero kele uni maya chichi keto kenet kidogo kidogo, kenet kenet kele mutai ipkotoi nenyinet kokakonai ole kichoptoi ng'alechu, kakoet kidogo ipkotoi ako boosten the thing kabisa akokilchigei for many years. So the thing namache amwa, makararan kiyo akere young people chebo chemi Kenya at the moment chemoche results nguno, they want it now. Mokoi nyoru kunoto. You have to really build it for years. Any brand ko lazima i-build it for years. It could be anything, angot kobla nachobe kweinik, ko building your brand, kot ko mutai ngemwa kele kibendi ano kechobe kweinik, kele oh bakaba ano, ko ndebinyoru choto komelen kotou amut kiko builden brand nenyinet ak kwai kasit ne koboibochin biik ako upskillen ng'alechatak kosubkei asa missing these days komiten new things are coming up every time, new technology, new way of doing, new innovation. So komeche isub akinye ng'alechatak, and you can always learn it from anywhere. Achame ng'alekab internet anan internet kokikokon a lot of changes akokochi biik nafas neimuch kolearn so many things. Melen lazima iwe class iwe bisoman ile kawe Nairobi, kawe ano. You can learn it from anywhere. Kongoi, kongoi nye daktari. Ko kengemwa ng'oliotab simet anan YouTube, ko nginyoru nekit almost abwoti ale 90% anan ko 100% chebo neranik chu kong'olole kotinye chitugul simet, ipkoek kityo itinye simet siyai ne? Kowendi YouTube, wendi internet, lakini manyoru tuguk cheu chu kemwoe. Ngiwe rani kebeberta nebo Mosoriot ole ibunu ak imeche iyai landscaping, imagine iyeku surprise makoi inyoru chito nemuchi kwoun landscaping amu mami chichotok. Ako kiketech polytechnic Mosoriot, ketech polytechnic nemitei Kaplamai, ketech polytechnic nemitei Kilibwoni nemabendi biik ku upgradeni chotok. Ngimeche a plumber koui, makoi inyoru chito neoun plumbing akomitei. So ngemeche kebel ki welding, ko nginyoru komi chito nekibunu olimbo Luo nebelse eng Mosoriot. Kibano biik chok simait tukchoto cho sike upgraden. So kimeche kesom kele yeitinye simet imuchi iboisie iwe YouTube ak inetkei tuguk chelal ak i-upgraden. So kimoche kora kecher biik asikobit kwai tukchoto. Kongoi daktari amu koi kuiyeiwech ng'alechoto cho imwoiwech ile nyolu ke upgraden, metebi kityo eng yotok mainetkei kiy nelel, boisie simeng'ung u YouTube ak icheng kiy ngimeche kiy agetugul. Answer nebo kiy agetugul imuchi inyorchi YouTube. Ngimeche inai ile kiyotito ano simet, imuchi iwe YouTube iyat simeng'ung atya i-upgraden kityo sikobit keyai kunotok. Ko kimeche keweke Hosea, mongen kot itinye ng'olyo sikeweksei, itinye tebut nemeche itebe daktari. Yeah, ameche tab Ameche kora ameche sitesyin daktari, kakemwa eng yo ile in koteketebe ng'olyondoni kobo mentors, itinye nye nekit cham komwoe imuchi kole Hosea, when I grow up, and amuche kotole ane, when I grow up I want to be like you, amu kaker ale iye tuguk cheiyoe ko kororonen. Itinye mentor anan mentor neng'ung nguno ko ng'o? Angen ale kakelechech atkei imuchi observan, lakini mi chi neikere ile when you grow up you want to be like them, ako ng'o notok, ak itieme icheng chichotok ak kwamune? Sitesyi Hosea. Kongoi, ngateshi si walu tugul. Akere kongoi, kongoi, akere biik chetebe kateb tebutiet eng yo kale biik chechang ko mokyingei anan sikoititin cheme chito avenues ole kibwonundoi. Ameche kora alechi cho followers chechok kikimutu chito episode 46 ngimokyinigei iwe somanet olimbo kebeberta nebo Finland ak kebeberwek chumbo Europe tugul ko kikimutu migration agent. Nekinyokong'alale akobo ng'alekab opportunities chebo kebeberwekab Finland. Episode 17 ko kikakimutu chito nemi kebebertab Canada kokinyoko aror kora ameche kora sasam kasubikyok tugul kora sitikeketchinigei kechekeni episodes chechok amu kimeto information tugul akometo kometo websites akometo links chekwak. Ameche tateb daktari, inye ko i privilege kieku principal, kieku sigindet. Ameche une, what is your observation ing emoni kuyo kakile Parents Day? Une bwonundo ano sigik yo mi tuiyetab lakwet eng olimbo sukul? Amu kokenyoru olimbo mashinani ngap ngekur tuyet ango sukulit nekiami ngekur kele Parents Day anan komenyoru, lakini ngele oye nyone mishira nyikokiroseni koitu sigik kong'ete asubuhi akoi saa 12 matwauke. So ameche what's your kiune hasa tos kitinye that challenge kora ngile Parents Day ko tos kimi that challenge kenyishechu kikuk anan something nekonyone eng our generation ana ngot ko kimi, what's your advice to the parents as kombeanite Australia side ak olimbo gaa? Tebutiet nerube maya, at least kiwechini mu kokochang'a apo the number of people is increasing in Australia, tesetai nambarini kwendi barak. What's the advantage kokabwa kochang'a biik chebunu particular area like nguni area ing'wa olabo Kosirai, Mosoriot anan areaitab Tulwab Ng'etuny? Kokakibwa biikab Tulwab Ng'etuny kechang eng one area neu Adelaide anan kebe Melbourne anan what is the advantage vis-a-vis the disadvantage nebo such nini as kit age kora nameche kora sititeshi ko makoiye akere for sometimes koitobonu this industry nebo ng'alekab marriage for quite some time. Challenge nekakoek a big challenge kabisa ko ng'alechep domestic violence, kiptoinik chebo ibinda nenyo yani kitunigei one month, 2 months, kop ko kenyit nebo oeng ko kikebet lol. So what's as a father, as an elder nekoitobonu emoni, what's your general advice to our amu biikyok ako biikab gaa eitebosen amu kakititilin bo gaa ke ng'otong'otikei monoe korenin bo balos akitishi ng'olyondoni mental health. Okay, yep. So kanyataune ng'oliotab ambassador nekamwa kamwa kemwa ng'oliotab ng'o ni mentor nenyunet. So atinye eng ng'alekab education ak ne atinye a mentor nenyun nekikure in Professor Lucio. Ko ki migrated from Italy konyo koroni, ko chi ne very close na king'ololi tuwai ngap kebendi coffee tuwai ke coffee, ngene very busy man, lakini konyor time one hour keng'ololi. So I prepare onige, I prepare my questions, iwalechi kamoche ateben nguni anan ayokyi beforehand kap keteb keteb ng'weny kotok komwowo anything nekamoche atebe. Is a very good friend like that ako mentor nekararan. So keng'ol ko chito nekotoreton noto kabisa eng all areas, education, ng'alekab family, tindo ine akine family, so we talk about things nebo lagok ak ne in this context nito bo bitonin. In context nebo bitonin, raising kids, ingen arap Rono melen kerkei ak olimbo Kenya oli, it's a different context kabisa. So you really need to have this, inyoru biik che chemuch o share ideas oli solvende ano challenges like tugul kabit. So atinye that man. So he's a person that we meet once in a while, and then so because chi nendo more ideas kusiro, so I tend to get more from him, although ngakoteben akine some things, ingen ile kanga sometimes kora imuch chito age nikere ile ingen everything, chichi ko mengen everything, mituka chi challenges akine tu lazima kotebenen. So chokilen kilitege, we just like iron, we shape each other, we sharpen each other. So and akatinye other mentors kora chebo kapkasi, komi mentors biik kikwai kasi for so long, so I sit with them sometimes ake share ideas akatebe a few things, komwowo pitfalls chekwaket ak successes chekwaket ne ne ne, and I learn something out of them. So ya, lazima itinye chito in every area neimi, itinye somebody ne nekile eku like a sounding board, somebody nengi neimuch komwoun. ng'olyo anan inyoru challenges anan koyakai ngap oteptosi tugul sikase inyoru ikose a lot of things cheimuch kotoret eng maisha neng'ung'et amu you cannot learn everything alone. You have to really build each other. So the second one ko kemwa in kemwa Hosea akobo kele ngot kobwa international students chechang from one area, makere ingen mami makosa kabwa lagok chechang, especially kobo bitonin. Amoche akot kobwa chechang from Kenya, kobwa kabisa Australia, koba America, koba Finland. These are places chemiten biik, miten biik che kobendi oloto. So and we benefit together, benefit in the country ako benefit akinye bichoto, benefit in one employment, kotoreti koboosten the economy nebo the country. Kabwa biik chemengechen. That's why ikere koyote international students kobwa. Melen yote bichu, one, they meche chepkondok because they need money cheliponi fees, but two, needed kora biik che working in these countries because countries chuto chu kamwa ko population chekwaket komelen biik tokoproduceni biik chemengech anan konyoru biik chemengech chechang. Bichu sana sana kiko chang biik cheyosen kosir che young. Birth rate chekwaket komi ng'weny, ko birth rate chenyo komi barak missing kap olin. So ndakimutu bichoto kobwa oli komuchi kotoret biik chemi gaa olin, kora kotoret biik olin ak kakotoret emoni. So mi kilene we benefit, the country benefits, your country where you come from benefits, this other country will ikemoven immigrated to ko benefit kora. So ngobwa bichoto, kito neya kityo ko ngot kobwa amanyo kwai kito nekimeche kwai, kimakat kobwa nyokosoman akonyor tuguk chekemakat kobwa, amu bwone lagok alake ko kokasukumanu sigik amu tindoi chepkondok, kakoim eng gaa ngwo anan amu koba lagokab kapano ngwo akine nenyu. You have to really, really, really make sure ingen ko lakwanato kongen kole nee newendi wendi pwene eng oloto ak kokilchigei. So ngot kobwa lagok nyokokilgei, sawa, ko ngot kobwa ake nyoko kourerenso amasomonso, then that is where the problem is, amu emotinwechu ingen arap Rono, ingen Hosea ile emotinwechu kotindoi systems che well guarded. Momonye itangoi ak itebi ak ile kebetobeti chutot akot tun kenamin, ko betut nekinomin kindoi ndegeit ak iwek koreng'ung, iit gaa olin ibiyoe nee ametinye kartasishekab oli, kakeonin ama mami kiy nekiyoe eng olimbo gaa, utaenda fanya nini? So kito nemite ko kaikai kongen korok kole one, somanet, itar somanet and then you can do other things imeche iyai. Do whatever you want to do afterwards. Soman, then you do other things later. So that's one thing amwae. So mami problem kobwa international students chechang kobwa chebunu gaa, ngobwa kabisa as much as they can kobwa nyokosomonso because somanani komi barak nebo bitonin. Then they will also get a lot of experience as well, melen tokerkei ak in chumi Kenya olin. So another question nekemwa ko kemwa neo, kemwa ngalekab marriage advice. Kata arap Rono ne katachi kata wolu noto, ingen arap Rono koongane kidogo, so kata inendet ne kata, lakini sawasawa kora kamwoite ale as you get older you realize ile ine ile important, what is really important and what's not important. Ko toko young sometimes ko me realize ile important tuguk alak, lakini kayetu ingen ile ka family ko important, itieme irib your family, irikyi lagokuk ak itebi ak lagokuk and you make sure that ketoret ko succeed in life. That's what Rono is doing, that's what I'm doing, ketoreti family so that ko mami kiy nesire ko komi family pamoja ing bitonin. Ngot i ngot ko nosome kabisa nyamomwochini biik chechang chemengech chekatokotunigei alechinigei orib otebit pamoja ak orisen lagok nebo amu rahisi kemetokei eng koroni. Divorce rate ko very high, very high. Ko ngot ko nyoko mong'etin otebi komie ako akokoshine akokoshigeit akokilgei akoit tugun pamoja sikobit problem, then what will happen is that umiondos lagok chekosich chekakonyoru makondo both parents kotoret. Two, brutal the society nebo bitoni ko brutal in the sense that ngoma ng'etin ngokaometegei akong'et aking'etin chito nini like me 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 komiten keilipan chepkondok cho makat ilipan iribe lagokuk up to age of 18 silikemung'ote ilya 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 kenomin. So one, once kai slipping out of marriage akaiwe kuumiandos lagok, secondly iumiani mwenyewe because you will be made to pay until these children are 18 years old. Yoe kasi akikoito chepkondok ako nginyoru chepyoset nekakamoche ujanja ake nekowendi akine kotebi akole ikolini akowerin chepkondok, konyor chepkondok choto koboisie eng oret age, mesubi chis, kailipan chepkondok. Kakokwal chakula kidogo kong'etyo kong'et komachopeke kochope sume chechi kolia kolia. Ibirte kasi kewerin ibir kasi akoi 18 years. Ikostoi maat. So most important thing, rip family nengung ak otebi pamoja ak okoshine, you know? Ako mwoe bit amu mi ng'alekab koroni kora chemi ngap kobwa chepyosok kelechi okay kaitu koroni meke kotakotangwen boyot kolia kwoun kun anan kolia anan kolia koib bit alake akoib ng'alechatak ak nyokofurukan korikwak nekoto kebeit akonai kole ng'olion tos aib kone ng'olion nekokere ile monomeke ak my culture kone imete ng'alechato chemonomeke ak your culture ak inai ile kiobwa eng emet age ak kiobwa emet nebo chi age kiteptoi ano ngomobwat kunotok akoib chit kochang ng'alek chemi sang olin ngap kebe another party one day atepche kako kotebi ake kole kako kako kune kakoe maiyek kole chepyoso ake kole tong'alal kole kole boisiek kou sesenik sijui ne ne boisiek kolion kolion kole alechi kesi kang'alalda ano chepyosani ko mayachen makororonen ng'alek chi ebeit ko nges ng'alechoto ko tuguk chebunu sang olin chimuch kong'em kopchi amu kapiib chi eb chit ile oh ngayachen murenik lakini boisiek but it is not true kole yachen boisiek tugul boisiek ko kororonen alake mi sinetindo ng'alekwak lakini mameche kong'et in kong'et in kong'et in chepyosok nyokoe bit amameche boisiek ichek kobwa nyokorelaxan akole in ngwai kasi chepyoset moe kasi ngotebi kityo ngoni nyomui kapinyoru korik alak inyoru chepyosok cheyoe kasi komi boisiek chebendoti kityo kole akobwone kole so those are some of the things imuch kokon problems. So another thing ko ketebe kotyem chebendi kanisa koba kanisa akokilchigei ng'alekab kanisa, ngoibo Catholic ikilchigei, ngoibo SDA ikilchigei, ngoibo Pentecostal ikilchigei kaniseng'ung ak iwechigei ak amu that's where you build your family amu miten ng'alek chemwoe chekemwoe teche kopchi ing yundo outside ole ngomi lakini imuch inyoru ng'alek chekororonen eng yuto kobuilden your family. As mental health is another thing, big problem. Ingen ain ile kikenyoru achek Australia, especially young people chechang nea chekiko komite suicide ak ne ak ne ak ne or sometimes kelen ng'alekab mental health, no problem mental health. Some of the mental health issues ko because of the stress, young people, ng'alekab kakobwa new world, a new country, they have to go through a lot of changes. Ko ngap biik alak komemuchi ko they cannot withstand that too much pressure on them in their mental state, too much stress, stuff like that komuch kokosen problems bichoto ako mondo connection bichoto with other young people chemi networking, being together all the time, so ko share issues. Some people kobwone koisolatengei. Another one komi ng'alekab kerichek, drugs. That's another big issue amu readily available en bitonin. Kobwone bichu nyokonam kole kole uno kakokoromit kasi akot kole ngwai kafutan en bangi kidogo stamang'at kotulisana kochut ake kole moche ume kochut alak alak tugun alak chekilen nee in mi kerichek alake chekelen nee mabwoti kai mi a lot of new drugs chemite around che boisie biik chechang, young people, parties ak ne ak ne. Mi alak akot chekole kilugui kelion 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 so kotoune biik chetangoi kelen ngeam kenyo kebaibaitu. Lakini one problem with some of these drugs ko addictive. Ngaiem komaimetoi komuta. Sometimes some young people komemuchi their mental state kong'et in ko withstand all these drugs cheome chu kokosen ne psychosis, kokosen ng'alekab in depression, kokosen so many other things. So that's why we have mental health issues. A lot of them go related to those things. So stress, a lot of stress, because bitonin kokorom, there's a lot of work to be done, there's so many bills to be paid. Two, koteshin alake konamban these problems kwam drugs ak alcohol ak ne ak ne kotoi kotoi ng'alechoto yoto kotoune yoto. So alechini biik chemengech monam tukchoto ngobwa, please metyem kotile ngatyem akot agenge ngale kokimi ak my friends for tonight only, for Friday or Saturday only. That will be the beginning and you'll never leave it. Ko kongoi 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 daktari eng ng'alalet notok kaing'alal ing'ololwech ak kotigonet notok kaikonech. Ko akere chi eng yo nekakamwa nito ko in Brian Kibet Langat nekosom ng'alekab athletic scholarship kelechinin kamakemitei athletic scholarship lakini ngano kotokeesioni ng'olyo kitikin ose ameche imwoiwech ile isubech ng'o sikeweke nyeketarate. Mi ng'oliot agenge nemamwa Hosea, nekamwa Hosea, maybe nitasema baadaye. Ng'alekab parents eng school nitasema hiyo. Okay, sasa sititeshi mwanotok. Akere Noah Kipkemboi following from olimbo Legetet, so great information. Legetet ko olimbo Kerekut, olimbo kakile mi area inotok kokebrandan kekure Runda. Kongoi Noah Kipkemboi all the way. Kale tune in Genevieve Tion, tune in. Kongoi Genevieve Tion, kale imieno eng betutab rani Genevieve. Uyo kotam komi Georgia. Asante sana Vera Kot Katu. Genevieve komi Genevieve ko Kansas, my mi Kansas, Genevieve Genevieve. Genevieve ko my classmate. Kios Oh, Kikisomoni university twai. Yeah. So alumni chebo Moi University area ninyo Yes. olimbo olimbo Keses. Yeah. Kongoi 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 Genevieve o area inobo Moi University among'u ale kituko makokolapkeit oloto kenyishechu Peres Peres Cherotich following kongoi Peres ngole imi kongoi akere tukomi Reverend Sang tukosubech kabisa ngolimbo Oyayo Owayo Eric Kirwa tune in from Olimba Laikipia Rimuriti Kiptarbei Arap tune in chitab olimbo Western Australia kimi oret Kiptarbei ngopko next week kokakeitu kabisa kemi olimbo Western Australia. Janet Cheptoo tune in from olimbo Uasin Gishu County kongoi kongoi kabisa chemung'oroindet nebo taonitab Sisipo kabisa akosubech Silas Andalut tune from olimbo Qatar kongoi kongoi Jiri akere Jiri kotikomi kabisa James Kiplimo asante sana Ngoselem biikab olimbo Middle East olimbo UAE akere tikomi kong'ete ango nikakamwa kole menta menta imenta inye nekimentani kotikomi kabisa Mesha Kipruto Kongoi. Mesha Koskei ak biik tugul cheakere ka tunenin eng betutab rani ameche kityo ale ngot komi chi netimeche kotikoityi kosikoishean kotilaikan kongoi Edna Edna Simon founder nebo Aspire Sport ak boisionik cheyoe kabisa ameche kora talechok sosub sosub inendet eng Facebook page amu yoe boisionik chebo empowerment in terms of sports ak tugun chechang kabisa iwendi page ni inyoru boisionik cheyoe Edna Simmons ang olimbo Kansas. Vincent Walker following from Sydney kongoi biikab Sydney akere kabisa mi biikab Sydney ng'ira kwa wingi Arap Kirwa Leleita kale getting you live from Olimba Otspan Olimba Eldoret. Kongoi chitab Olimba Eldoret. Kongoi akere chito nebo Olimba kebeberta nebo Olimba Uganda akere Jones komi Juba eng kebeberta nebo Southern Sudan akosubech eng kembout ab rani. Kongoi kongoi Elkana Elkana Kibet Elkana ko alumni nebo tetutiet aleche nyorwech loud and clear kosubech eng olimbo Pretoria emetab South Africa nekakase kele kakonyo nini age manae as ale tukoune nitok lakini ngot ketestai kerib keribkei so ngot keshean ngot kelaikan kongoi kora tikemwoe kongoi engineer nenyo kotomi ak your parents eng olimbo Florida Mariko Cheseto kongoi Mark Cheseto biikab olimbo Florida kimi pamoja karibu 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 Bas kabisa kongoi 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 in Hosea kongoi daktari kimeche sikoi kekonin itesyi ng'olyo eng ng'olyo no kakemwa akobo katunisiet ko kit notesyini kityo alechinin communication ko kito nebo komonut eng chi age tugul nekoitunisie ako lazima kemuitochigei so katunisiet moyokset it's actually teamwork ko teamen up ko ngot komami teamwork nekararan ko nyamnyum kesirgei kergei ak mpiret amu ngot makityorchi chito nin mpiret akotebeni komokoi oscoan so meche ona ole u yo kotou koeku omi timit agenge simabityorchi mpiret in goling'ung so ngot ocommunicaten ko nyamnyum obor eng banitok amu kimuitoi ak ikilgei ak otestai kunotok and enjoy life atya ong'ololsechi lagok ak okilgei kunotok so kimwoe kelen unotok ng'olyondoni ko in murenoni Daniel Brian Kibet Langat nekamwa kole ng'olyotab scholarship ameche kityo amwaun ngot itinye kalamit eng ole imi ameche amwaun athletic scholarship ko nekit countries cheikoitoi scholarship ko countries aeng kityo notok ko emetab America ak Canada emotinwek chun iliponchinikei Ko kitebe kelen mi scholarship ko emotinwek chun koyoche iwe embassy, ngot komi embassy nemi Nairobi nebo emet fulani iwe yundok ak ibicheng chi nekikure education attaché, kokonin brochure nekoi nebo listit nebo tuguk chekimuchi kikoito eng emonotok. Emotinwek chotok kokoito kit nekile government scholarship, ngot komi foundations cheikoitoi inyorchini information chotok. Sana sana imuchi isoman kasetit kora, ngot komi ko muchi kong'eta foundation nyokonde kasetitab Kenya. Tyem ikeitu daktari newendi koit classified, meku kityo neisomoni politics. Kasetit komi tuguk tugul, mi sports, mi mung'aret, mi ne. Ngiwe classified ko nyumnyum inyoru tuguk cheu chotok. So ngot komukokse kora ak iwe program nenyonet nebo ikere ne chitab Kalenjin, kindoi episodes cheu chu, kikinde biik chebo Finland, kikinde biik chebo kebeberta nimbo Europe. Mi okot Edna Simmons nekemi yu komuchi konetin kiy akobo ng'alekab sports. So tyem isub ng'alechu ak iboisie internet eng oret neititaat, googlen tuguk alak sikobit inyoru. Athletic scholarship ko emotinwek oeng, America ak Canada, ako mi regulations chekisubi, ng'alekab age, score, tuguk chekimoche tugul sikobit itestai. Kongoi eng akwek tugul chekaosubech eng betutab rani. Kimoche kekonin daktari itesyi ng'oliot nekemoche imwa, atya nyekebwa nekile takeaways, kakeib ne, atya nyekekonin imwa ng'alekuk chebo let, daktari. Okay, bas ko ng'olio ne kateb Hosea ko ng'alekab sigik involvement eng lagokwak eng school. Ki wakati neki headmaster ane ako wakati nekiako kanetindet kora, ko ki sigik, komi sigik chikilchingei kobwone school wakati nemite parents meeting, parents teachers meeting, ko kobwone kingap ketinye HOD, head of department nebo examination, ngabit koit katokutyo ko kicham keyoe kake exam kekur parents kobwa sikikochi wanafunzi chekayai komie some presents. So ko kimi sigik kikere ile bwone kila wakati. Ko ngiro sigik choto sana sana chechang chebwone kabisa almost every time ko sigik chonai maana nebo somanet ako konai kole kiy nebo maana. Komi sigik alake che kimuch mabwa because mara makere kole important. So bee naet, bee naetab sigindet nekere kole somanet ko kiy nebo maana, kiy nebo komonut. Kingomi school, high school, Kapsabet Boys, ko kinyo my parent twice, six, for 6 years, only twice. Amelen ile kiamu in kimomoche konyo, kiamu wakati nekimwochi kele mi parents meeting kole in ngale bwana sigik chun alak manyo waswe ngalek ak ne, the understanding was different. Melen ke anan kole loo mising amamuche awo olindo kabun chepkondok, ngoyokun chepkondok choto tun ibunu inyo gaa, those kind of things. So Daktari, ngolechini kaikai inye ngele kotikinyo twice, manyo ane, mabwa sigikyuk ane St. Patrick's kenyisiek 4 chekiatebi eng yundok. Kikoi nyoborchini my father ak my mother kebendi koito amu kiawe olimbo Baringo koet. Kebe ngemiten alechin reboindet ngetelelse eng yu anyun sinyoborchi ale kero ole kiasomane ko yu. So kinyo kokere kityo kebendi koet. So ye kaikai kimuch kobwa ako mabwoti ale kimamach kobwa, maybe ki naet nekimakomi. Testai inye, daktari. So komi ng'alechoto kora samwa that example nenyunet ak nakamwa ambassador ko in sigik alak ko naet, sigik alak ko maybe mondo chepkondok cheimuch ko travelen koba distance akoi, sigik alak ko komuch kondo naet lakini ma mamake kiy, kere kole waste of. So it depends, sigik ko terter, lakini kito nomoche amwa kararan kosub sigindet ningen maana nebo somanet, iwe all those meetings chamokotin school, amu ngokerin lakwet akine kokere kole kai interested eng tuguk cheyoe ako ribeke akine lakwet, makoi ng'et in makoi akine neamun kole nyone sigindet nyo ko rahisi kemwochin. So in a way ko benefiteni mwanafunzi kora kanyo sigindet yoto in terms of behavior ak ne discipline in school, hard work. So kararan komite sigindet konyone. Eng bitonin oli nguno ko most of the parents ikere kobwone school amu day schools, most of the schools, ako parents malo ole menye ako kwerie karishek, tindo karishek karibu chitugul. So ko ngobwa kobwone kabisa almost 90% kobwone, bwone kabisa makosoni. Ak ngobwa nyokomoche konai kole koai lakwenyun en hesabu, koai lakwenyun English koune, koai geography, ngo science, kotieme kabisa ke encourage nyokobwa nyokonai kotebi ak mwanafunzi noto ak mwalimuyot. So mwochi ko explain kole kouni lakwet, maai komie eng yu, koai komie eng yu. So kosub that progress. Angot kaa olin ko sigik alak kon kakoro kole in lendaat ng'alekab science eng lakwet, mateelewani komie, ip kosirchi mwalimuinik amu mwalimuinik kora che chemuchi konai lakwet eng gaa. Ibwone gaa for one hour, iliponchi koka $30 an hour, $40 an hour, nyokotyem kotoret lakwet kora eng gaa nobo weekends anan ko jioni jioni kotoret mwalimuyot mi school, amu much mwalimuyot mi school ko kasi, memuch koityi kila lakwa. So agere komo komite sigik ngoli ko amu naet nekamwa arap Rono, naet komi barak, naetab muhimu nebo somanet komi barak ngoli, melen kerkei ak Africa olin. So moamuchi ablamen parents tugul, mi parents chekimokotindoi naet, that's why kimokobwone kobwone school ak ne ak ne ak ng'alekab chepkondok, traveling, amu menye olelo, mondoi karishek kou police chebo oli kondoi karishek, konyone chito kopakan karit, konyo nyoko kas ng'alekab lakwenyi, konde lakwenyi, komut gaa ako day schools, most high schools ngoli ko day schools, almost 90% ko day schools. So kona that's why kas yeah. Kongoi nye, kongoi nye daktari. Ako ameche kora ateschi daktari ng'olyo nekilen ngiwe ngoi sigindet neitinye naet, ko yewe komabiker lakweng'ung inegei, iker kora lakwetab nemonyo sigindet, siyeku sigindet, amu sigik tugul konekit ko sigikab lagok tugul. Akot ane ngokimonyo sigindenyu, komi sigik chekikororon chekingokako konyokoker lagokwak, ngokokoib ki kokulechin cho imetinye chorwa konyokomutech nyekesike chotok ko kikoi kotoretech ko isike ng'olyo ing'ololchi lakwet notok nekamai sigindenyi, amu mi sigik chekingobwa ikere kabisa kakobwa sigik koibu amitwogik, nyokoib chapati ne ko ngokamokiib eng inye ko korom kasit, lakini ko kotachech kora sigichotok nyekeomishe, koi komwoun ng'olyo kole okilgei, kokakotoretin itoret lakwetab chito nekamaimuch konyo. Noto amune singimi kokwet ako i successful ko mekerkei kityo, irikyi kora biik chebo kokwet, irikyi biik chekamokotinye sigik, ak kerire biik cheu choto sikobit ketoret. So ko kaketoret emet, ketoret community. Notok amune si kampunishek komi nekekure corporate responsibility. Yekakwai boisiet noe kotoret area notok oe asikobit kobenefiten that area, sikeker kele kampunini ko kampunit nekararan. So ko i sigindet, yeku sigindetab lagok tugul, ma lakweng'ung inegei, sikobit ketestai. So noto noteschini kityo mwalimu. Ko Hosea, abwoti ale nekit keit let nebo tetutiet. Kongoi ngakwek tugul chekaosubech, kongoi daktari eng boroindo nekeib sikobit keng'alal. Abwoti ale kakocherokis biik, kakonetkei biik tuguk chechang. Ketesetai ko Hosea, ameche keweke, mongen ale takeaways chekuket chekoinyorchi daktari kone asing'yebata nyekikochi komwa ng'alek chik chebo let. Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, kongoi kora daktari nekainetech ng'alek chechang. Kaasire kong'ete kongitou kokasir kabisa karibu almost 3 to 4 pages, lakini asummarizeani ng'alek cheng'ering'en, asummarizeani some few in point form. Netai ko kanyoru kong'ete kinginam sabarit olekemwawech ko kibi ng'alekab resilience, amu ikere kimeche kotokos sobet iwendi, lakini kikere kibounceni ak kokishinyoru that resilience mapema. Nebo oeng ko kabit ng'olyo nobo don't listen others, meepchi, amu kemwawech ile kingimi wendi itokchinigei Nairobi koryokyin yotyi kole komech ko komech ko distractanan, ko noto ko don't listen, which means you have to remain in focus all along the way, ke remain in focus. Ng'olyot kora nekeng'anyech met kabisa, take away, ko angot simoshechu komuch keboishe as a source of teaching, yani YouTube komuch isosu source of information ne positive netoretin ngimokchinigei, much icheng menyoru baloso, menyoru anywhere, iwe kityo YouTube yo konyorun kokaidanin. Another thing ko ng'alekab being flexible kong'ete from principle to the ground, iun tuguk ngot ko it require a lot of flexibility in life. Age ko ng'olyondoni build your own brand, yani build your taken your life very seriously ak ibuilden your own brand. Kiy agetugul neimokyinigei ko at least you work for it. Mele ameche tun ait akoit lakini you are not working for it. Nebo let as kora ko kongoi kora eng boisionik chekiyoe. Kikarute Sabwet olin bo Melbourne wakatit age anyorun kora koiyobiyobi tumdo, which means kimeche boisiek kora eng emoni si ngap komi kiy age ne boisionik alak kemechok amun boisionik cho in terms of the community and what you are doing. So kiboiboin and thanks being part of our show. I chito netai kobun kebebertab Melbourne koingiani show. So as ngap kebendoti weekend, ketembeleani schools, kebendi ano, so ketochin si ole kakimachin ko you are highly welcome at ieku part of our program, part of our show, kemoveni forward. Angemakun kenyit nebo kaberuret 2021, 2022 nga kawabek kawabek makun. So kongoi, kongoi mwalimu. Kongoi, kongoi daktari, kongoi Hosea, kongoi chi age tugul nekoisubech. Nekit amwa ale takeaways chechoket ko chotok kakinyoru anan chekakomwa Hosea ko kakinetkei kiy agenge. Noto amune sikemwoe kele windscreen nebo karit koo nebo tai kosir nebo let. So mameche sikusokong ak ikere ile okikatyecha chebanum olekinye kemi primary anan kiong'om masir anum. Kakekonin opportunity ker windscreen tai ak iker tuguk chemite tai ak itestai iwe ak imuite atya ikonyit ng'atutikab emet ak iyai no kilen communication, communicaten well asikobit inyoru. Kararan kenyor mentor ku yekakikas kobun daktari. Ine ko daktari lakini kotinye kora mentor, so mangoi ing'omi ilen ing'om isir biik tugul. Mi biik kora cheng'omen kosirin, ko inetkei aso o exchangeni ideas ak inetegei biik alak atya iworken hard ak itestai ikonyit ng'atutikab emet neimitei. Ngokemi ole imi ketestai kounotok. So kimoche kemokwok chemiach akwek tugul chekaosubech. Abwoti ale kainetegei ki. Karibu iyeku alumni nenyo daktari eng tetutiet nebo tos ikere ne chitab Kalenjin. Abwoti ale king'etye yu kebendi kebeberta nebo Eldoret. Kibendi Eldoret next episode 51 ketinye biik checham osubi eng nai tienindet kokwet, so kotun ko our guests eng program neisubi sikiyokwok asikobit kiro kele kenai kele bichu ko ng'o. Ingen atkan kora ngap kisubik amakingen kele ng'o bichu, kekere kosubi biik alak, kemeche kiro akine kenai kele ng'o bichu ak kwoe ne, king'etye ano. So episode nenyonet ketindoi 51 kimutu inendet Captain B ak inendet DJ Kipsot ak timit necham kowokeni eng nai tienindet ak kokwet ko toek chok cheisubi chotok. So kimokwok chemiach yobendi otokchinigei kebeberta noto bo Australia. Hosea, biikab Western Australia kelechin akimokwok igorto nekararan yobendi olindo bo Australia. Kemokwok igorto nekararan nebo borotet onetkei tuguk chelelachen asikobit ketestai ko ki bororiet kounotok. Ko kimeche kekonin boroindo daktari imwoiwek ng'alekuk chebo let sikobit ketar tetutiet. Karibu daktari. So ng'olyo nebo let neamoche amwochi communities chebo Kalenjin chemitei Australia, ngo Adelaide, Melbourne, Sydney, Perth, ko kito neamoche amwochi ko kobuilden strong communities amu matkoba bichu akoek isolated anan koek disjointed from each other. Ko builden strong communities che mutai komuchi kotoretkei ak kotoret families chekwaket akong'etin akoek a good example to other people amu every culture ko learnoni from another culture. Ngap ngebwa bitoni kibwoti kele uo culture nenyonet ko mi ng'weny mising anan ko ma kiy nebo maana. So iketou kele uni nimbo chumbek ko kaikai mising. Ko amoche amwa kole akot chumbek ko learnoni a lot from us too. So nge projectan the best of ourselves and the best of our cultures ak kiy agetugul nenyonet kotoko kolen chumbek akichek in tos lanam tos netkei kiy age akichek eng achek. Ako kokonech respect kora, korespectenech as human beings, as people, as a society. So mat keitu kityo akoek so ngemeche keng'alalenech eng kasetit anan ko ne keng'olole ng'alek cheyachen, ngap ikere tugun cheu choto. Ya kapit kiy neya ketoku, ko kiy kapit kiy nekararan komakimi. So meche keeku part of the light eng society nekimitei, keeku part of the community, ke contributen, because imi nguno ingen ile imi chito for another 10, 20, 30 years, ko nekit ko your home. So komeche ke build a stronger communities. Two, ng'alekab in international students chebwone kora komakat amwa ale angen ale chang chebwone nguno. Arap Rono, chang kokiyat nguno Australia amu kiakokerta for almost 2 years. So bwone kosoman eng kasetit, about 150,000 of them will be coming. Angen ale maybe Kenyans might be 3 3,000 or something like that. So that's a big number. Ko chimitei ko makat kong'et in nyoko kotoret chun bwone ako so koadaptan quick into the society ako succeeden eng tuguk cheyoe ako good examples. Mat kobwa ngobwa chun nyikinet ng'alek alak chekiyachen sitai lakwetab chi nikonyone olin kailak kiokose chep anum ki chi nekararan angot anan ko anum ki chi nekararan kole mpaka kakip kipwa tugun cheu chu kipkolia because kanyokonyor alak chemite oli nyokonet amu bichu mengech chebwone sana sana after form 4 ko biik chuto delicate their thinking, pickeni tugun up quickly, tugun ngot tugun cheyachen ak tugun chekororon ko pickeni in their minds quickly. Konyor tuguk cheyachen, bad behaviors and social behaviors tesetai kochute komutai makwai tuguk chu koma. That's why there's a big number of young people chekatar form 4 akobwa straight yu. Most of them nyoko struggle ako some of them might not even finish. Kaikai angot chito nekiakwai kasi kidogo kotko hustling kotko na maisha olu. So choto chobwone ko nyikekerib choto mat keng'et in akoek keeku our brothers keepers and our sisters keepers sikeng'et in ketoret akichek choto kotoitu simanyo kong'et kolusio amu kararan koyoku sigindet lakwet koyoku with an intention kole nyoko konyor maisha nekararan akotoretkei akotoret kaa olin akine. Melen nyokobet, melen nyokonyo lakwet kespend almost a million. Nguno keliponi a million, kikiliponi achek 500 atkinye, half a million, sai keliponi a million and something sikonyo lakwet yu. So komeche keyai kunoto ketoretkei international students akoitu keng'et in kosetlan in ak iborchi boisionik chemokotin keyai amat koek choosy kole kichuseni kasit nuni. Kasi ni kazi, kamwa arap Rono, kasi ni kazi. Ai kasit amu toretin boisionoto isetlan ak be able to run on your own, with your two feet later on. Lakini ngotitebi ile moe komutai koyoche kong'et in kouit sobet simach iweke gaa ibiim sigik kokeny. Konoton amwoe, that's the last thing. Ak alen kongoi arap Rono Hosea for what you are doing. It's good, it's a very good thing. Imuch kolanan a lot of things biik chemi gaa olin simutai kosopcho akichek konai amu information nguno ko moving very fast in the world. So it's all, the world is almost like one now. Ko tuguk chetesetai en America ak chetesetai en kole Africa koite ko cheterter within a very short time. So this nini this FM ni kiotou ko a very good way of young people learning about opportunities that are there outside other countries, so komekan steps akichek koro ngot komuchi kong'et in kocheng'at tuguk choto. Ak amwaun kito nekiya kingowe Kenya the first time konyo Australia akowe Kenya konyoru biik chechang le amoche awo bitonin, amoche awo bitonin, oye borwo kabisa, borwo iborye tuguk, lakini ndenyoru tun tebe chito matakotyem angot choto. So it's easy imach, lakini komekan metekan the step, the second step ile ne nekeyoe komokoi you can never go anywhere. Kongoi. Kongoi, kongoi, kongoi nye daktari. Cham kemwoe kele it's very hard to get out of, to go somewhere if you've never been anywhere. Kometakan initiative ak ifollowen up koui. So amuchi akonin information, lakini ngot komenyit that information iyai application komami ole iwendi, ing'etu eng yo koimi. So initiaten atya ifollowen through yeiwendi tesetai. Elias Tenai, Kirwa Chafta, Stanley Chirchir, Arap Kilel Lileito, ana Arap Kirwa Lileito, Vincent Walker, Noah Kipkemboi, ak akwek tugul chekaosubech kemeche kemokwok wikit nemie, kimoche kemokwok kaberuret eng tuguk cheoe. Kimong'u kele kaonetkei kiy. Kongoi Hosea, kongoi daktari, kongoi Janet eng ole imi eng boisionik chotok maimuch inyo ko kongoi eng akwek tugul chekaotoretech kokikesu tetutiet ngobirok Jehova. Kongoi. Kongoi. Neninyoru chitab kol sikibelgei ak bororiosiek chemi emet simakinyor chitab kalenjin kobole ng'wony kikobetyi chitab kalenjin kirusinat kimokyini chitab kalenjin konam korot kakwautiet kocheng Jehova en sobenyin.